Temaşekar ezîz, qedirgirûn, şûn şima xêr ib. Ena şewê şemî in bernameyê ma Murat TV ra, bername Zazakî ma yê huzur şima d. Meyman ma zî hey tîya di, Ustaz ma Cumalî Hocam. Hocê mi ti xêr ûmê. Xêr mîyan de, teşekkür ken. Allah razı olsun. Şima senîn, hol? İnşallah. Elhamdülillah, şükür. Elhamdülillah. Ma zî hol ê. Ay haval ma İsveç id estî, yin zî înşallah hol ê, yo nerehetê çin. Çok şükür. Elhamdülillah. Telefonu diyorum, qisey ken, qal ken, hol. Selam ya. Sarî çimû ser. Mala Tayyip, sêdê mi delal, xêr ûmê. Estağfurullah, xêr mîyan de. Allah razı olsun. Cumalî Hoca, şima zî xêr ûmê. Mala Tayyip. Sarî çimû ser. Kamerayê xwu kîşt ser ruen, kîşt ser ruen, o kîşt, kîştê sîya esyen ya. O wa sîya, wa kamerayê tu daha kîşt ser ruen. Bir dakika. Wa daha ne hîra bîyese. Tabî. O bacê se eşkên çî bik. Inkê ma bername xwu dest kên pê. Temaşekar ezîz, en hefte ma derheqê Sûrê Fatîha de Mala Tayyip ma rê 10 deqa malumat, meal Quran, Sûrê Fatîha qal ken. Û dima zî binê tefsîr, îzahatî Sûrê Fatîha ser vinde. O uca ra pê zî înşallah Mala Cumalî ho îtya yeno. Mala Burhanettin Ustaz ma zî yeno. Ene esrar eroîn memleket ma mîn gencû gelek bîyo zîyede. Genc ma en çî ra, en musîbet kot mîn memleket ma. En ser ma qal kenî, genc ma delal, kum ho kişyeno, kum ho întîhar keno, kum kuen xestexone, epey yo musîbet ho ke gird o. Hemen hemen en adir kot her kîye. Ma gereka dest berz en gure zî. En wezîfê ma wendawon o, yanî mealimî, malayî, ustadî, çî memleket ma, zunayê ma gereka en gurî ser vindirî, wezîfê ma o. Êr la cîrûn ma o, siba qij ma kuen en gure. Ay ra ma gereka en behs dîz qayl bikir. Dima zî derheqê zûn Zazakî de en kelîme newê ma sor xebitîyenî. Mîsal, emiş ma kelîme hem sor vindên. Tay kelîme vernîyên hem nîyên re pê newe kelîme virazîyên. Tay kelîme penîyê yine de tay kelîme nîyên re, sê xane, sê name, pê enqede benzîye de. Ma enîn ser înşallah vindê. Ez zîyed şima eciz nêk, Mala Tayyip kerem bikir, Sûre Fatîha, Bismillahirrahmanirrahîm, Elhamdulillahî Rabbil Alemîn. Kerem bikir. Ha, mi vengî sêdê mi. Emîn. Tamam. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Sêdê mi, ti kamerayê xo binêna rind viraz, ti tam nêsê. Sên hana? Înke o. Kerem bikir. Emşon jî ma meal Sûre Fatîha wonen înşallah. Sûre Fatîha ma va sûre ke en muhîm a. Quranî Kerîm pîya muhîm. Ama Sûre Fatîha zê reîs sûrûn a. Ena rê cuwa ver iz ma behs kerdib, sure Fatiha her nimaj id yen wendiş, hema her rikat yen wendiş. Ma en ewil bon mealî çito, çira sure Fatiha muhîm a, ma biwon û mealî bon, bacê en meal sera ma binê yo dahana tefsîlat biker, binê aker. Û ay nuqtê ki fesahat, belaxet ku hê sure Fatiha de ma ay ser înşallah qal ker. Bismillahirrahmanirrahim. Bi nomê Homê ku o Rehman û Rehîm. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Hemd, wesif qê Alleh o. Qê Allehê ku Rebbî alemûn o. Er-Rehmanir-Rehîm, ku Rehman o û Rehîm o. Maliki yewmiddîn, o Homayê ku wayêr roj hesabdayîş o, xelat û ceza wo. Îyyake ne'budu we îyyake nesteîn. Homawo, ma tena tu rê îbadet kenî û ma tena tu ra yardim wazenî. Îhdînes-siratal mustaqîm. Homawo, ti cehdo raşt û durust nîşon ma de, ma tera raker. Siratallezîne en'amte aleyhim gayril mexdûbi aleyhim weleddallîn. Cehde ay keson ku tu nîmet dê ci, nîku cehde ay keson ku xezeb yin bîyo. Û nî zî cehde ay keson ku cehdo heq ra vejayê, şaş bîyayê. Mal sure Fatiha inî ma vat. Ma eka bon sure Fatiha, ehemîyet sure Fatiha. O qidî kî muhîm kî ruej ponc wext ku nimaj ma ser bî farz, hemen her rik'et id gereka farz, gereka Fatiha bêr wendiş. En derheq id yo hedîsêk est, la salate bila Fatihatil kitab. Nimajê ku Fatihê kitab, Quranî Kerîm tê çin bi se, o nimaj, nimaj nîyo, qebul nîben. O en ruknê muhîm, farza muhîm nimaj id qiraet Fatiha wo. Allahu Teala von, mi nimaj kyo nimi are xu wo, ebd xu d mi bar kerd. Nimêk qê min o, nimêk iz qê ebd min o. Eniz ma onên sure Fatiha en ewil Allahu Teala Rabbil Alemin von, Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Bismillahirrahmanirrahim. Vercu Bismillahirrahmanirrahim. Îta Allahu Teala nomê xu û nomê xu dima û nomê xu ku o nome sade qey yi wo. Û yi dima di hebin sîfaton xu, di hebin sîfaton xu, wesfon xu zikir ken. En ewil ma don misnayîş. Bismillahirrahmanirrahim. Veng yen nûn yen? Kerem bikir, zaf weş veng tu yen. Allahu Teala von, ey gelê qulon, Tayyip Hoca, îte mesaj don ma, her çî pê nomê mi bikerê. Bismillahirrahmanirrahim. Yanî ez wonena veya ez dest kena be en îbadet xu, wext ma nimaj bik, emel ma în çi da bi se, kar gurê ma çi da bi se, wext ma besmele, Bismillahirrahmanirrahim wen se, ma her îş xu, kar xu bi nomê Allahu Teala, bi yardimê nomê yi. Allahu Teala nimaj id, îbadet iz, en îbadet go ma kên, ma yên huzur Rabbil Alem. Yanî, eqra'u bismillah, ez wonena bi nomê Allah. Allah nomêko qe zat wacibul wucud. O zat ko o zatêko bîyayîşî wacib, en Allah tena nomê Allah o. Başqa yonê mexluqur en nomê nîyen deyîş. Ma kelîmê şehadet wext ma an, ma von, "Eşhedü en la ilahe illallah." Ma şahatî dun, yonê îlahêk çin bî Allah. Îlah, Allah eynî çî nî. Îlah hem Allah ra yen vatiş, hem mexluqon bînon ra yen vatiş. Puton iz yen vatiş îlah. Yonê îlahêk çin bî Allah. Allah tena nomê Allah o. En nome başqa yonê mexluq nîyen zikir kerdiş. Ena ra yo her çî pê nomê Allah. Ez vonena, ez dest kena pê, ez wena, ez şimena, ez gêrena, ez wirzena, ez şena ro, her çî bi nomê Allah. Ena dinya de her çî ma pê nomê Allah, qê rasteyî û meqsed e'la gereke Allahu Teala. Allahu Teala xo, zat xo, pê sifetun xo ma don sinasnayîş. Er-Rehmanî, o Allah ku Rehman. Er-Rehîm, o ku Rehîm. Rehman, Rehîm wir pîya, yanî în di heb kelîme wir pîya rehmet re yê. Ama wext ma vûn Rehman, lafzî ya zîyadê Rehîm ê. Yo qayde Erebo eno, zon Erebî di vûn çiqa herf yo kelîme, yo vati zîyad bi se, mane ya zî bên zîyad. Er-Rehman, wext ma va o Allah ku rehmê yi zaf pîl a. Er-Rehîm rehmê yi esta, Rehîmî sifet muşebeh vûn, tede dewam est. Yanî a rehmê yi ku dewam kena. Heta axiret diz dewam kena qê muminun ir. Rehman, o Allah ku Rehman, rehmê yi zaf, zaf pîl a, zîyad a. Er-Rehîm, o Allah ku rehmê yi esta, yanî rehmê yi dewamî ya, dewamî ya, daîma nîyena birnayîş. Bismillahirrahmanirrahîm yo ayetêkê Fatîha wo. Ser mezheb ma Şafîon, Fatîha bî besmele bêr wendişe nimaj meqbul nîben. Allah en Bismillahirrahmanirrahîm îtya o nêmê ku von barê min a, qê min o, Allahu Teala, îtya behs Allahu Teala yen kerdiş. Allahu Teala, yanî von ez ku esta Er-Rehman Er-Rehîm a, wext ku Allahu Rehman Er-Rehîm ise, ku rehmê xu ma ken, nîmetun xu don ma, ay nîmetî ku êsên, êsayê, ê ku nêsayê, a rehmê yi ku yena birnayîş, ena en nîmetu sera çita ma ser wacib ben, ma ser wacib ke ma cir hemd biker. Hema bad Bismillah, Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Hemd qê Allahê ku Rebbî alemon o, pêrin alemon o. Elhamdu, îta yo nuqta esta. Elif lam mana îstîgraq. Yanî çiqa hemd est. Pêrû hemd. Çi hemd ku yo hamid ra, o ku hemdker a ben, o pê zon yen vatiş. Pêrû hemd lîllahî, xas bi Allahu Teala. Têna qê Allah o. O lam, lam îxtîsas. Yon îte fesahat, belagat ano. Çiqa hemd est, yanî bîla îstîsna, pêr hemd laîq Allahu Teala. Têna qê Allahu Teala. Allah Rabbil Alemin. Çira hemd qey? Çunkî yoz Allah, çunkî Rebbî yo. Reb mana o perwerdekar, yanî terbîye ken. O çiko hem mexluq û çinbîyayîş ra an meydon, o riziqî don, o yî terbîye ken, o ken pîl, heyat don ci. Belê. Seyda, zaf weş ma fom kên, in qede ti îzah kên, tek tek, kelîma kelîma ti ma rê îzah kenî. Ma Fatîha her wext onên, feqet ma îna ser nivindên. Ma hê, mesela ma vûn Elhamdulîllahî Rabbil Alemîn, maneyî çina ya, Er-Rahman çina ya, Er-Rahîm çina ya, Maliki Yewmiddîn çina ya, Îhdîne siratal musteqîm, siratal musteqîm çin o. Belê. Siratal lezîne en'amte aleyhim, en'amte aleyhim çin o. Xeyril mexdûbî çin o. Dalîn çin o. Ma nîyozun ti îna tek tek ma rê îzah kên. Belê. Homa tu ra razî bo. Eka îna ti binê, ma tu binê vinarnên, mala, Ustaz ma Cumalî Xoca yo îtya. Ma Sûre Fatîha ser, mala Tayyîb yona çekû ma rê îzahat virazen înşallah, uca ra pê. Ena alemîn ma vaj, alemîn ma vaj, bas bêne aye ser ma viner. Belê. Rabbî pêrin alemon o. Alem, bî Allahu Teala çiqa mexluqat esta, her çî ma siwa Allah tera von alem, enwa enwa yî zaf. Allah Rabbî pêrin alemon o. Pêrin çimbîyayîş de ardimê do, terbîyeyîn ken û rizq yî do. Semêde ana yo, çiqa hemd est kî, têne qe Allahu Teala yo. Ena ayet ser ma îtya vinên, înşallah o dua pê zamo virazê se, wa hîn ayet ayet pêder pê ser vinên, tekî beyanat bikin înşallah. Sarî çimû ser, Homa saet weş bike. Ustaz Cumalî Xoca. Malum şima, ma, yanî enê ma 40 bîyêr, 50 bîyêr, 60 bîyêr, eka emir ma ho qedîyen. Ma semed çinê, semed qico xo xebitîn. Semed cono xo xebitîn, xuerto xo xebitîn, ewlado xo xebitîn, torno xebitîn. Çi, çima, en sebeb ra ki ma ra pê neslê ma, kultur ma, her çî de ma, cûn ma, xuert ma, kênê ma, laj ma, ma ra pê dest kên pê û senî ma ro mo îtê ra pê pê dest şin sere. Ma gencû xwu îhmal gereka nêkir. Malum en sêr peyîn, yanî 30-40 serro en memleket ma hêdî hêdî îna gum gum, tek tek genc ma hê kuên yo dom. Zaf îz kot dom. Vercû ma eşnawitîye falan ca de Almanya de yo genc ma mubtelê en esrar erewin bîyo, ma pê qeherîn. Dima ma onîye yo dewij ma bi, dima qezê ma ra virazîya, dima ma onîyên yo cîrûn ma virazîya, dima ma onîyên yo merdim ma zî kotnîyo. En gure ho rêka yo hed ra vecîya. Derheq en nid, derheq gencû ma de en uyuşturucu tirkî tira vûn, ma de çîyo pê bên xînt, çîyo ke aqil yin zeh ken. Enîn ra yo şima zûn en alkol o, en bînî zî en esrar eroîn, tabî çeşît çeşît eka vecîyê. Sentetîk yin vecîyê, heb yin vecîyê, nêzûn çina yin vecîyê. O ene rêka kum kot ena dom hîn nişken tira bixelîs. Ya miren xelîsyen, ya ben gec xelîsyen, ya întîhar ken xelîsyen. O yo merdimî bib aqrabeyê destek vec, belkî tedawî bib, ancax tira bixelîs. Derheq en nê de ez qeyla ti binê îna, mumkun se îna 10 deqe wa nivîyero. Îna yo malumat xulasa ti bid ma. Ez zaf teşekur ken. Qusur me once en çî mesaj nuşt hawalo ma, İbrahim Bukan, Wusar Umnun Payîz Maxlaseyîya, Filat Yazıcı, Süleyman Ertuğrul, Abidin Ataş, Mücahit Sağlar. Şima pîyorun xeyrin, ve aleykümselam, şima xeyr silumet ome, holîya şima est ome. Kerem bikir, ustaz. Şon pêro goşdaron ma, tamaşakerdon ma xeyr ib. Ez pêrin ir silom hurmet kena. Ina mesela derheq yay di, tu binêna ver va ma qay qijon xu ri xeftînî, ma qay raşt. Eyo çî îlawe bikir û yew înso heto 50 ser sihet xu don û mal dinya qezenc ken û 50 ra pey Aw qezenc xwu zî ben don, sihet xwu peyser bigîr. Feqet aw zî mumkun nêben. Yanî heto 40-50, hanî yew zona von, von înso 20 serre bi ona ben, 30 serre bi ben realîst, o von bi 40 serre ben kapitalîst, aye ra înson binêk hêt îxtîyarê ya heskerdê mal ben zîd, heskerdê dinya ben zîd. Aye ra îtya ez, ena mesela, mesela yew şexis nîya. O mesela yew şêlik iz nîya. Ena mesela uyuşturucu, mesela yew dîn iz nîya. O mesela yew dewlet iz nîya. Ena mesela êr ona yew umumîyet kesb kerduk. Eğitim ra bigîr heto sağlık, sağlıkla bigîr heto güvenlik û heto bütün dewleton dinya çiqas dîplomasî esta û in derheq id gerek her înso cidî yew çaba, yanî yew xeyret, yew xebat sarf bikir. Ina sadece mesela yew şêlik o, mesela yew şexis yo, mesela yew dîn yo, û mesela yew cemaet yo, mesela yew dewlet nîya. Ina mesela ma vajî ma çawino ke nê tira yew het ra nîye, zaf heto ra gon ma bêwên tira. Belkî yew çend esirî no ra ver ton alimî yew teref ra, yew het ra ewnê mesela. Feqet aw çawin ton çî zerar yin hema tam belli nêbib. In hawa ne tib, ma vajî kî, zaf imê meydo û êro zî mesela ton çîyon belkî yin fikir xwu beyan kerdiş id pey mend. Yanî nişe ecele lez hukum bidî. Vat ma vindêr wa mesela rind bîyêr werte, aw çawin ma in derheq id qal kên. Feqet çawino kîn mesela hol imê werte, wucud sey yew nêweş, yanî ma vajik nêweşî hîn metastaz kerd, hîn pîyero hucreyey xeripîyay. Aye ra eyro mesela ma vajî kî, daha ver ez biney xususî dîn id ina mesela caye çin a. Yanî alim senî awa ewnîya ina mesela ra, qusur mewne, tîya zerrê parantez id yew çî vûn kena. Ma ewnîn, yanî tarîx in, ez uyuşturucu vaj wa her kes çi bizon, aw ke keno serxoş, aw aqil ki, o çî ki hîş ki, ke ken bîhîş, hanî ma tira vûn bîhîş, ma vûn inu bîhîş, yanî ke ken bîhîş, veya da ton tira vûn hîş ki ken weş, halbukî ona nîya. In derheq in ma vajî ki tarîxçeyê ver mîlat, 2000, 3000 serr awe ra ver onci mo çî kerdiş. Feqet di coğrafyay Îslam alemî çi zamo imo çî kerdiş, in derheq di zî ma qal kên. Feqet îtya di mi va ez parantez id eyo çî vûn, in derheq id ma ewnînî ki ina mesela îster benc ben, îster hîn kenevîrî ma vajik esrar eroîn beno, ma vajik Yemen id qat bena, çina ben wa bib, in derheq id tonin pêro nîye. Ton ayno ma tira vûn alim, îşte fiqihçî. Ayno ma ewnîn fetwayon yin ra, buya esrar û buya eroîn fetwayon yin ra yena. Şima zona mi va se? Ma çawino ke ewnînî ay çîyon yin ra buya esrar iz yena, buya eroîn iz yena. In derheq id Ez ona zaf, yanî, ay ki ona ena mesela kuyn, çi munaqeşe, ez ay munaqeşî nêken. Fakat gayê dîn çin o derheq însonî d? Gayê dîn dinyay înson û axiret înson bi hezî biker. Çaxono ki yew çî muxalifî huzur yey bi û muxalif itya di çî zaf muhîm, mesela ma vajî ki yew çî zarar don bedenî înson. Yew çî zarar don ruh, aqil înson. Ew çîyo ku zarar don ruh, aqil înson, ew çîyo ku zarar don beden, ayî ra daha zararlî yo. Aye ra mi va, yanî tonin en derheq id ton fetway day û fikir xwu beyan kerd, fikir yin ra bûye esrar yena, bûye eroîn yena. In derheq id, mesela ma ewnînik in şekil id, Allah Celle Celaluhu, Quran-i Kerîm mesela ma vacik Beqera 168 id, vun, ya eyyuhen nas kulu mimma fil ardi halalen tayyiba. Yanî itya tonin in ayet çaxono tefsîr kerd, ma vacî ki vato ku aw nebatato ku, aw vaşo ki îşte erd ra vejîyen, ini, ma şîn inî buêrî, ma şîn inî çî bikir. Fakat itya dîn kuen dewre. Yê kuen, in xususî yan ma ver von vun. Ama wa helal ib û wa tayib ib. Tayib çin o? Sağlık, bi sağlığa, yanî gon temiz bibo û gonî sadece helalbîyayîş yew çî, yew xusus ir yeterlî nîyo. Ama ma vajî ki yew çî helal, fakat çîyê xeripîya, helalîya yê şubhe çin, fakat sihet ir zararlî yo. Êr ma vajî ki yew merdum ir şuen doktor, doktor say werdiş, say helal a. Ama doktor von gon ti ina say nêwer, ti say nêwer. Ina helalbîyayîş yay, ya helal a, la qey ez nêwen. Itya dîn ma sadece yew hukum pê helalîya nîye, yew hukum iz gon pê sağlık înson. Aye ra qenaetî doxtoru di in xususon dîn alimu ra daha quwetlî yo. Yanî fetwa yin ra esas fetwa in xususî ser beden ya û ser ruh înson ya, ina mesele, ma vajik êdî sihet ya, êdî sağlık a. In xusus id gerek ma çî nêkir. Mesela, yew çîyo ku zarar don sihetê înson, yew çîyo înson, yanî keno zayîf, yew çîyo înson yavaş yavaş. Mesela ma vajî ki dîn id yew çî hemen ti şimên tesîr xwu, tesîr yê zarar don tu. Yew çîyo ku ti şimên veya ti wên û hemen tesîr yê, zarar yê tesîr don tu û yew çîyo ki ti wên şimên tesîr yê bad yew zamon ra pey zarar don tu. Di heromêd in wird eynî. Yew çîyo ki tedrîcî û yew çîyo ki hemen zirar bidi înson, derheq inî di ma nişîn vacik, yanî in çî îşte di aşm ra pey, in çî yew serr ra pey zarar yê. Aye ra êr tib gelişmiş bîya, vuna. In, mesela ma vacik çend, yew esir û nû ra ver, ayno cîara şimitîn, ona yew çî bi, halen zî ma mîyon de esto. In biney ona wayêr terîqetî, wayêr çî, ez yin ona xirabê ser nêvun, tewnîn mîyon toplum id vun, ya vun mumîn fek yê ra dimo, qelbê ra îmo, nuqson nêben. Belê. Yanî ina sene we yew vate ya. Yanî mumîn fekê ra dimo, qelbê ra îmo. Yanî ine biney bêr yew çî kena. Ez itya qusur mewne, biney yew çend çîyo ser vinden. Seyda, îna yo çend, di cumle pê bes ma hîna çî kên, dewam kên înşallah. Înşallah. Ez ona vaj, dim ra ma înşallah dewam kên, şima tîya çî bikir. Evet. Evet. Belê, kekê Suleyman, ti xêr ome. Xêr mîyon de hocam. Ena kamerayê xo kîş ser ren, kîş ser ren wa ti tam bês. Îna en kiştoyî sîya êsen ya. Tu kamera tîk na ren, o qede êsen, ti kîş ser ren, hîna ben rind. Ebazê nazar ben. Ti ma, duayê mala tu ser ti çik nêben înşallah. Ayet nazar tur, ayet nazar tur wunan, Suleyman abi. Eyvallah, eyvallah hocam, teşekkür kena. Esilmun xu eşamana şima. Allah, Senîn kêf to? Şima. Kêf to, sihet weş. Elhamdülillah, çok şükür hocam. Tê sekin durum senîn? Allah razî. En bînatet, en qede yo bestê xo ti ma rê vajî, esas şikon qayîl kekê Suleyman gueştarî bik, penîyê programî de ez o wi ma en qede yo duet virazê. Aman ha, aman, gelê temaşakar, êr penîyê programî ma temaşa biken, sîyer biken, ma weş yo duet virazên. Ma eka besto xo, şîîro xo semêd penîyê program virazên, enê zî ma en qede îlon bikir. Kerem bikir kekê Suleyman. Eyvallah. Înkê ay ke gueştarîyê ma ke, yine pîyorun silmû xo erşawena. Mehmet Gazioğlu, aleyküm selam, ti xêr ome bira. Mehmet Çakır, ti xêr ome. Wi silmû erşawit, aleyküm selam bira. Yaşar Özer, aleyküm selam. Yo hêdî ra, hêdî ra vaj, yanî özellikle ez a Kazioğlu ra erşawena. Awkê murad mird nêbena, eywax bira, eywax bira, gunî gena meyît dona, eywax bira, eywax bira. Durmaleyê zaf megêrê, eywax bira, eywax bira, murad çoyir bes nîbena, eywax bira, eywax bira. Bira, bira, eywax bira, çira nîşin ma vîra. Awkê murad gun ti gure, ez bena qeder tu ra. Awkê murad gun ti gure, ez yers bena qeder tu ra. Awkê murad nîvindena, eywax bira, eywax bira, qama sarê zafîn wena, eywax bira, eywax bira. Pê ina aw yarî mekên, eywax bira, eywax bira, çirrêya çoy nîpawena, eywax bira, eywax bira. Bira, bira, eywax bira, çira nîşin ti ma vîra, awkê murad gun ti guret, ez yers bena qeder tu ra. Awkê murad gun ti guret, ez yers bena qeder tu ra. Awkê murad ti xeneqna, eywax bira, eywax bira, zerrê cîgêr mi şeleqna, eywax bira, eywax bira. Ver çimûn ma ti bî şehîd. Eywax bira, eywax bira, bat tu Çolîg ma terekna. Eywax bira, eywax bira, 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 eywax bira, çira nîşin ti ma vîra, awkê Murad gum tu guret, ez yers bena qeder tu ra. Awkê Murad gum tu guret, ez yers bena qeder tu ra. Belê. Çi Mehmet Çakar vun, ez wazena ke enê bernameyê ma de ma bişinasne vun. Kekê Süleyman zaten şima şinasnên, Mîr Çolîg o. Yanî eka qeymeqom est, walî est, wextêk ma mîr bib, axa bib, beg bib. Mîr ma est Kekê Süleyman ib wextêk. Kuêk mîrû ra yen, şaîr o, bestekar o. O, Homa saet weş bid tu Kekê Süleyman. Teşekkür. Görün inşallah. Ma zerra çapik Türkün, Homa saet weş bid. Teşekkür. Burhanettin hocam, ti xêr ome. Burhanettin hoca ez bi şinasnayîş hîna. Burhanettin hoca ho Almanya de, Almanya İslam Şurası de, uca de azê o şura o, xebat teblîğê dîn Îslamî keno, Zazakî ser xeb keno. Hot heşt heb zono zono, her zonî hem zon hem iz pê xîtab keno. Ustaz ma o. Mala Tayîb, Mala Tayîb ez bi şinasnayîş, Mala Tayîb, Mala muderris yo, inkê Diyanet ra bîyo emeklî, o medresa dersê dînî dono, mala medrese o, o meal Quran Kerîm ser iz ho xebtîyen, Zazakî ser xebtîyen. Mala Cumalî Hoca zî ho Îsveç id inkê şîîr Zazakî ser yo kitabî esto, sobna zî derheqê hem edebîyat Zazakî sere, kultur Zazakî sere, sobna zî entelektuel yo merdim o. Ma tira tim îstîfade kin, Homa kin pîyorun ra razî bo. En sîma Yaşar Özer ma rê silom şirawit û aleyküm selam. Mala Yaşar ma Darenî ra, malo ercîyayo. Ali Haydar Yener silom şirawit û aleyküm selam. Mücahit Sağlar silom şirawit û aleyküm selam. Ey bîno ma silom yin guretîb. Abidin Taş, selamun aleyküm vat. Allah şima ra razî bo, Homa şima ra razî bo. Ustaz, ti hîna zaf zaf xêr ome, ti sarî çimû ma ser ome. Senîn keyf to? Selam aleyküm. Şûn şima xêr o. Ustaz, adir kot cê ke o adir hewilîyen. Ti vajî ez az kê xwu de adir nî nirasen, dûr ra kuen, ay, ay ra kuen, ay, ay ra kuen, ay penî tonîn, o adir ome rasa kê tu. En esrar eroîn, uyuşturucu, haşhaş, yo çeşit çeşit hebîne est. Enî zî Ma enî pîyorunun rê vaj dumanîyat. Dumanîyat. Kum en dumon bu, kum en dumon bu, bonc xwu ben manyak. Dumanîyat. Belê. Çünkü Erebî rê vun duxanîyat, ma vun dumanîyat. Belê. Ene ma heta inkê ma pîyor mesulî, enîk zonayê, gereka fîîlen en gurî d hîn xwu berz mîn en gurî, en adir ma senî kên hona, ma gereka enê ser bixek. En genc ma hê ver çimû ma, kum o întîhar ken, kum o ben gej, kum o efend kot xestexonû, kum kê xwu şo ra, kum uca xwu şo ra, kum mal mulk xwu en cade de per perîşûn ko, ma enî ser gereka vindir, en memleket ma zaf zaf propagandayê bi, va 1 kilo toz bir otobus, va 1 kilo toz bir otobus. Îna genc ma teşwîq ke, Aynik teşwîq ke keyîn şîyo ra, eke ennik veng xwu nivet keyîn ke enni zo şîyen ra, ke ma ek ma veng xwu nêk şîyen ra, pê enî îstîqbal ma ho şin. Ma gerek enî ser vindir seyda, ti enî ser vûn se. Bismillahirrahmanirrahim. Şoy şima pîyorno xêr ib, ez şima pîyornûn silom ken, silom Allah şima pîyornûn ser ib, rehmê şima ser ib. Beleyêk, yanî beleyêko pîl, belew cîhangîr, yanî pîyorê dinya, yanî pîyorê cîhan, pîyorê dinya in bela est, pîyorê dinya ha in belê ra oncena. Sadece ez yo raqam bidî te, yanî îstatîstîk yo raqam, yanî yo omarte bid şima. 580 milyon înson rê ardon ra in bela ra ho oncon. 580 milyon. Yanî 46 ra heya 60 seron nufus pîyorê dinya ra nizdîyê sera şeş, yanî sera şeş, 100 înson ra şeş înson ho in bela d. Yanî en yo kêm yo raqam nîyo. Dinya eger 8 milyar a şima hesab bikîren. Ve Tirkîya û Almanya nufusîn yo. Ez menda îstatîstîkona, cixara ra ve tez ra, alkol ra, eroîn ra, yanî ayîg mirên serrid, dîqat bikîren, ayîg cixara ra serrid mirên, korona ra daha zîyade. Yanî Almanya 127 hezar par cixara ra merd, Tirkîya 85 hezar. Ama korona 30 hezar, çoras, 30 hezar iz nîdo, 30 Tirkîya. Alkol ra, in alkol û in çi, eroîn ra filan 20, 25 hezar serrid îtya in memleket id mirê. Ayîg ome in memleket id ruet, gêrîya şî, in melanet berd o memleket id. In Hînd ve Budîzm, yanî yo dîn yin id yo temel esas est, ew zaf muhîm. Ez wazen, yanî, in malumat şima diz bar kir. Yanî dîn yin id temel esas felsefe Hînduîzm ve Budîzm ino karma. Karma çin o? Ti hole bikir se, aya hole şina, hune gêrena, ay yena hêt tu wa. Ti xirabe zî bikir se, aya xirabe şina, hune gêrena, yena hêt tu wa. Yo mudet, meselen, înson ma omên îtya, heta ma şin Almanya, Ewropa, ma uca her rueşên qij gawiran, heta mi fetwê dî, yanî male ez niwazen nome bid, şima pîyor şinasnên, yanî îtya fetwa de, nome enê kitabon de nivîyareno, nome enê çin o, illa 50 çeşît, 20 çeşît inkî sentetîk est, krîstal est, nome enê Qur'anî Kerîm usul don ma. Heta Qur'anî Kerîm id nome vodka wo, vîskî yo, nizo raqî zî nivîyaron. Qur'anî Kerîm vun xemr. Xemr çin o? O çu, yanî aqil tu, yanî pîyeşon. Aqil tu, meselen, sinî ti perde oncê ser yo çî, o qeder perde don aqil. Ew bin xemr. Çira ma çi hîcab cinî ra ma vun xumar, yanî sareyê, pê sarê xo pîyeşena bin xumar. Kullu şeyin yahmurul aql huwa muskir. Kullu muskirin haram. Peyxamber ena vata, qaîde kullî. Yanî her çî aqil înson, înson ser ra vecon, ene muskir ve pîyorê muskir, pîyorê çîyon serxweşê on haram. Nomeyê kitabî de est, nomeyê kitabî çin o, nome pîyorê no enê rê vun xemr. Xemr o çî aqil înson ser ra bena, aqil înson yanî perde dona sare, ay ra xemr, xemrîyat. Ama wextê ma ame îtya, ard îtya, o çî veten slogan 1 kîlo toz bir otobus, inkî bo o karma gêra a ina fir hêt ma wa. Heqîqeten êr zerrê Çolîg id, yanî aya hîrgwêşek ma vun Çolîg o, Licê o, Diyarbek o, nizon Xarpêt o. Bilhassa ve bilhassa mentiqê Zazon id. Bu ez a açiq von. Bilhassa ve bilhassa mentiqê Zazon id. Ini yo kêw, ini yo hîlo, ina yo plan a, yanî ina neslê ma anqede hê çînye kên veya ina neslê ma hê xerab kên. Çunkî neslê ma aynê ma wa. Neslê ma rîyeçê ma wa. Neslê ma waris ma wa. Neslê ma umayê ma wa. Yanî umayê ma ho pabeste neslê ma. Eger êr ma yo nesla hol terbîye nikirsa, yanî umayê ma çin o, ma ben wicaxkuar. Yanî neslak nişkir xwu ser vindir. Neslak nişkir xwu îdare bikir. Neslak yo winer tê çin ib. Neslak yo heyat pak tê çin ib se, aya nesil mar se bena. Erebun yo vateyin weş est. Yanî ez wazen vate şima bar bikibin. Ewladuna asaruna, fenzur min ba'dina fi ewladina. Yanî weled ma, qij ma, zade ma, enî eser ma yî, winer ma yî. Bad ma wa, eger şima wazin winer ma vîn se, bunen ewladun ma, bunen qijun ma. Yanî qij ma çinê se, winer ma aw o. Bo qij ma, neslê ma çinê, ayne ma yê, rêçê ma yê. Êr ena neslê ma heqîqeten ha vêr çimûn ma, yanî bena xiraben. Yanî ey giragir memleket, alim memleket, zonayî memleket, sîyasî memleket, milletvekilî ke parlamento Çolîg ra erşawit, yanî enî wekîl ena millet ê. Wekîl millet gera se kir? Wekîl millet heq yeno gera heq ena millet, menfaet ena millet, maslahat ena millet. Yanî mudafaa bikir, zarar o, zîyan o, tehlîke o, ko ena millet het ena millet a yon, ey a millet ra def bikir. Yanî ena heta ve heta êr wa beşna û ra. Ena mesela qe nêbin parlamento, qe kunca ena mintiqê Zazun esta, bilhassa ena hîrguşê Zazun pêro memleketî de est, ama ena mintiqê Zazun id en melanet daha zîyade o. Ez îtya heqîqeten, yanî plana, proje wa, kum dest hêtê, ti çi dest hêtê, kum ho kum id, yanî hemkarê kin, alîkarê kin, ena milletê ma hey en qede meselan alude kin, hey heteknên, yanî ez en qede vaj, hey heteknên, yanî ruhen, aqlen, mantiqen hey heteknên, ene ma nişkên. Hot bînaz, ayîg hên gure kin, wa bizun. Yanî Peyxamber aleyhissalatu vesselam hedîs yê en xusus zafî. Mal herum neslê, neslê, neslê şima ser tesîr virazin. El heramu xainun vel helalu vefiyun. Yanî îta ra ti yo quriş kar kin, ama o quriş bin zehîr neslê tu tesîr xu mecnun ra. Ez yo malumat ho mi dest id, yanî yo îstatîstîk. Ayîg memleket ma ra ûme, qijûn yin en zerre ra rod. Zaf yin mubtele en gurî bî ve zaf yin iz çoy o pere ra xêr nîdîyo. Ve zaf yin iz heta kîye şîyê ra. Ama niwazen îstatîstîk ho mi dest id yanî. Çend ra ayîg ûme îtya, çend en pere ra xêr dîyo, en melanet ra xêr dîyo. Hot bîna, arkadaş. Bîngwel, yanî şar Bîngwel, şar Xarpêt, şar Licê, ma pîyor, yanî yo qom, yanî 40 bayk id, 30 bayk id, ma bên pîyor qij yo bayk. Ay şar pîyorê Tirkîye, ma Müslüman, ma însan, ma Müslüman. Yanî ya însanete de ma birê yo bînûne, ya dîn id ma birê yo bînûne. Sinî merdim yanî en qede zulm ken birê xo. Ya sinî yanî. Ez ey însanî ke en gure ken her rumên. Ez tira yo pers persen. Yo bîyor, qij şima bîyor, esrar, eroîn, bi ci, ondan sonra aqilî tara bîyor, o kriz bîyor, o damunçe xu wan, sinîn, sebin. Şima senî ne qebul ken? Pîyorê dînûn id yo qaîde est, en qaîde ri vûn qaîdeyê, qaydo zerrîn, qaydo altinîn. O qaîde çin o? Çinêk ti xwu rî wazên, cîrûn xwu rî zî ayî biwaz. Însanûn bînûn rî zî ayî biwaz. Çinêk ti xwu rî niwazên, ayî zî însanûn bînûn rî mewaz. Kum însan îtya, kum bayk, ayî ke rumên, ayî ke dewûna rumên, min baxçûna rumên, yo bîyor ina esrar eroîn ey, Elî, Axa, Hesen, Husên, yanî yo bîyor inî bid qij tu, o qij tu yanî aqil tira serre bîyor, kê yi raşun, peynî o qij gejib, o qij keyûn kur, o qij yanî kriz vîyarn, o qij yanî pîr belab, ti inî qebul kin, ço inî qebul kin, yo însanî yanî xwu ra vaj însan, wîcdûn tê bib, yanî zemîr tê bib, o qelb tê bib. Okey, limen lehu qelb, Quran mi. Ha? Ew qelb tê est, en gure kin, yanî teber ra ho nîn. Ene Ewropa ra ho nîn Çolîg. Ene Çolîg de ho rumîyon. Licê de ho rumîyon. Diyarbekir de ho rumîyon. Pale de ho rumîyon. Xarpêt de ho rumîyon. Ê kunca rumîyon. Ama ayî ke en gure kin, wa bizun ki heqîqeten dinya diz, axiret diz, ene yaxê yin gön. Heyf nî yanî ki zerrê mesela yo aşmin, zerrê Çolîg ponc heb gencun xu kişt. In genc ma, in însan ma, yanî kuên qerîz yo însan, yo melanetêko wextê ti hêf kot der, zuna ci, hîn tira xelas çin a. Wextê yanî gunê însan musê o kokaîn, o nîkotîn, o yanî o çin o madde kung, kung, kung. Yanî musa o madde se hîn yanî o krîz ome, ya krîz vîyarno ya gere ti bicî, ya şin nûn xu wa xu ki şin vay yanî kê xu kön xirabe. Kum kîyed, bo kum kîyed en qede yo genc hote, pîyorê o aîle, yanî huzur yin xeripîyon. Eger yo kîyed, yo merdim, yanî muso, yo mu'tad, ma vun mu'tad, yanî yo pabestê, okey, en Madde kön kueng înson, in uyuşturucu, in esrar, in eroîn. Yanî yo kîye de eger o qede yo merdim esta, qicê yi tira ha zarar vînena, cinî tira zarar vînena, deyk tira zarar vînena, bayk tira zarar vînon, huzur pîyorunun xerepnon. Ve yon rason yo derece zerrê kîyî çinê bibise bin rueşon. Hetta ve hetta yo qisimîn estik, gueştarî bikiren, van namus. Yanî cinîn xwu zî musnên in gure, we wextê yanî cinî hên musê şina sekena, sekena, yo cara perûn yi ber, in Almanya de in zerrê ma çimo xwu dîyo. Yanî cinî zî musnên in gure, hên şina sekena bikir, feqet perûn yi mir bîyer bîya. Yanî el însaf. Ma înson ma qij pîyor yo bayke veya ma pîyor mensub yo dînê. Yanî yo înson wextê nomê xwu vin ez Îslom a veya ez înson a. Sinî in gure kön. Yanî ez zehîr dun însonon, epey perê zehîr a, ez wazen kîye bikir, ez wazen mes'ud ib, ez wazen saadetmend ib. Ina îmkon in gurî çin o. Êr heqîqeten Almanya, îta ma he onên. Bînate qijun, mîn qijun yabancun id, yanî mîn qijun ma d, muhacirun id, ma o qede vaj. Yanî nisbet di rê hende inîne Almanun bi nisbet nufus gore. 80 milyon, mesela misal 7 milyon Müslüman hoytê Almanya. Yanî qij ma di rê, hîrî rê, okey? Hetîkê in gured, yanî kot mîn in gurî, hê inî şuxulnên, hê îta şimên ve kîyê hê îta bên xirabe. Ve ê qijik in baykon ra, yanî qijik wextê baykî, yanî musa esrar û musa eroîn, ê qijî se bên? Ez şinasnen aîlon, wele şîya, kota layk, yanî şo, rej, yew ca verden, in gurun ca verden. Yanî qijon hên mecbur bên qijî do cinî, yanî kên teber bon şue. Kum heta şin şue, en qede ma yo bayk nişinasnên, en qede ma yo mîyerdî nişinasnên. Yanî en qede seyînon ra, hunzarin ra, îtyazik, yanî înson ma qij Müslümanon, Tirkon bên, Kirdon bên, Zazon bên, ferq nikin, Erebon bên, hê mîyon. Ve ayê ke îtya in gurun kên, in ekser şebeke enî ma ra yî. Ma îtya mesela rê rê ma xebir din, ma vin ma Müslüman. Tu zana ci. O rê rê îtya ombazî diyên mesela televîzyon vin, la en batı wehşî ha, wehşî, wehşî, ama in gure bo îtya bütün örgütleme yê, ayik îtya on rueşênê, şebekeyê, qijun şuxulnenê, cînun şuxulnenê, pîl yên, qij yên, ya Tirkî, ya Kirdî, ya Îronij, ya Efxanij, yanî ya Ereb, ya Lubnan. Enê ma ra yî. Ve ya roja mesela verina korona, zerrê Köln id yo qoxe virazya, gazetun yo hefte nuşt îtya. İkinci, yani harb, İkinci Dünya Savaşı, harb, yani diyine dünya ra pê en qoxo gird. Aynen qeda nuştib. En qoxo gird. Qoxe semê çine ya? Bînate Tirkon û Erebon û semê qaçax cinîyon û esrar û eroîn o. Ew ana fir îtya ra merdim erşawitib. Yani dewlet veya işte televîzyonun mesela şî Fas. Kê ê merdimonê baykîn hê, ya qijîn hên gure kên. Secade ho alaqneye, tesbîh, êrdiş, sarix, her çî tamam. Bo muet, kamera gön. Bo îtya. Laj tu ho Almanya se kön, laj mi ho Almanya xeftin, ho mar peron erşawin. Bo sinî dîn ma ho xeripîyon. Ome şî Tirkîye, çend heb wilayetun, ez wilayetun nome nidun. Şî wilayetun uca ra, aynî qijînê îtya in gure kên, qoxe kên, qoxe Erebun û qoxe Tirkun û semêd pîyasa wa, kom hakim bin. Ina pîyasa Tirk vun ma Erebun nidun, yanî şar Tirkîye, îlla Tirk nîyo. Tirk o, Kird o, Kirmonc o, pîyor îtya mîyon. Yi vun ene ma wa, wele ma ene niverdin Ereb in pîyasa ma dest ra. Bir Ereb vun, wele ma niverdin Tirk in pîyasa, pîyasê çin ê, pîyasê esrar o, pîyasê eroîn o, pîyasê yanî şuxulnayîş cinûn o, qaçax însonûn o, ena pîyasa. O şin het bîna, baykun mecne ra tizbihê dest id, êrdîş ha dest id, laj mi pere erşawit, mi en mal girot, mi en milk girot. Yanî yo kamera şin Köln, yo kamera şin Fas. Yo kamera şin Köln, kamera bîn şin, meselan, X Y, memleket ma en bajar, o bajar. O, uca ra, o wext ma goşdarî kên, bo ena. Îslamê, o esrar, o eroîn, en qij ma hên gurun kên. Yanî îta dîn ma îta en leke gön. Ma îta en leke gên. Ma çend vaj, wele dîn ma temîz, dîn ma pak, dîn ma ama qij ma. Ege yin ra mesela yo ho mînin gurî, ayê ma ra di heb, hîrê hebê mînin gurî. Ve êr ceza evî, yanî en islah evî, hê pirê qijûn ma. Yanî îta ra sere yo Alman hotê hîrê hebê ne ma hêtê. Belê, ve mekteb, êr ser siba mi yo rapor wen, mektebun dewlet vuna ez a îmkun dun, yanî, rar kilm ra ez wahar peronî, rar kilm ra. Îmkun dun, genç, 2000 heb genç, 2005 îte polîtîkacî ma ra vun, vun waharê qicun xwu vecen. Inik Sûrîye ra ome, inik Iraq ra ome, îte ra ome, en qicun hê şebeke bin, hem şebeke exlaqsize, hem şebeke qaçax, hem şebeke mesela bin, 2000, 3000 qic inkî îte ra werte ra bîyo vîn. Inî hê konca, hê sekene şo, pîyorê îz qic Îslamûn e. Qic may, inî may. Ha, wextê ma memleket id in gure kese, yon îte, îte ra ma kese, hone karma, hêt ma weyena. Allah muhafize bikir, ama wacib ma wo. Amin, amin. Seyda, tu îna net, tu net mesaj tu de. Yanî en gure îna ma hîn pê îna mecazî vaj, pê îstîare, pê efendime söyleyeyim xeber tadayîş çin yo. Tirkî vun bıçak kemiğe dayandı vun. Yanî kard omeya nîya aste. Hîn îtya ra pê hîn yona çi çin yo. Tabî ma suc gereka vercî kî xo di bî. Nê Almanya suc dewletê yo, nê suc dewletê ma o. Sucîn est. Hêmyon. Yin vun ma enên xînti ki, ma en xînti ki, pê uyuşturucu, pê rexa, ma rind îdare kin. Mîyerê ke hîç sare çin yo, ti eşkên cir zulm iz bikî, ti eşkên heq iz dest ra bîyê, ti eşkên her çî pê bî. Ama gereka ma zî şarib. Yanî tu binê vercû çî ke, yanî ki şermayên, babî secade ho erdo ho sêr nimaca, qicî ho filon cad esrar eroîn reşen. O dima cir pero erşawen, wî secde xwu din aye, şun bankarayî pero gen, şun non peçî gen, o boğaz xwu ken war, o pê o boğazı o heruma ser secde ruşen. Yanî ene hîn ma çiz îzah bik enî ozun. Kekê Suleyman, ti en bînate, ti eşkên en heval ma mesaj nuşt, ti enî rîna yo binê bûn mesaju, ti binê bûn. Wele, Mehmet Çakır, eno Adana de runişto, yanî ma yo bînun şinasnên, îtya çi nuşti, vun Seyda, in uyuşturucu se serra beden ma ser, reh ma xwu rê pê kay kenê. Yanî vun arê şû, ma hê gêren çemçequlî. Yanî însun ma zaf çî bîyo, hêt esrarê, hêt eroîna, hêt uyuşturucuya. Xwu uca ser, hem uca ra, hela bîn zê vatê ti erûn çî kên, qezunc kên, yanî gun însun ser ra perun qezunc kên, ay perun uca ra erşewên memleket xwu, dun buay xwu, buabî şin ya bun gen, ya nizuna ersa gen, ya yega gen, ay rumen, üstelik vun laj mi uca xewten ho mir perun erşewên. Ya ti nîvun in laj ti hen çi, yanî hen naz, hen derê perun senî qezunc ken, ti ene nizun. Înun bik, buay yiniz, birê yiniz, da yiniz, pyorê zun, ama hanî pere yên la, semed ay perun nişken olat xwu ra toyê vac. Yanî, senin qede vac, dîn xwu ret do dinya, mal, şeref xwu ret do pero, semed eroîn, şeref xwu, haysîyet xwu, dîn xwu, îmon xwu, her çî do, şexsîyet xwu do, keşkên vac. Aynen, aynen. Süleyman abi, ez yo mesela, şima yo mesela vac, heqîqeten ena yo cînek ome yo rejîte cumî, Almanî bi, yanî çend heb cîno ome, yo dînî sohbet bi, derheqê Îslamiyet persen, aya yo cînek mi ra va, ero va en qaçaxçî şima hê îdom kên, nêkên, qaçaxçî. Qaçaxçî, pîl, ne, qaçaxçî. Mi va binê, îşte ayik zaf sucên gird filan, îna binê mi gulerik xeber de. Ero va aw gird o, va aw qic o, va pîyornun bîren, va cad îdom bikiren. Mi va qê? Ya va bo yo laj mi. Va mîyerdê mi çin o. Dinya va yo qic mi. Va dost 8 serre, dost 9 serre inî ome, va eni zehîr da ci, va qic mi ra girot be, va dêrzîn, kua, kua, va ver çimo mi qic mi girot me, merd şi. Va ba ez kî têna wa. Ena dinya çonê mi çin o. E yo merdim va bêr qey şima enqede bikir, şima ver çimo şima va şima se kên, va bîren pîyornon yanî komo gomînên gurî, yanî cezeyî biden ci wa en bela, en musîbet yanî wa pê bedên însona ve pê însonona yanî wa ço tîcaret nikir. Ayê dîyin iz bo yuna mesela şima ra vaj, Mala Abdullah îşaret ke yo çî, ew zaf muhîm. Eger şima wazên yo millet yanî bêxasîyet ib, yo millet yanî pasîf ib, yo millet yanî hîn xwu ra bîzar ib, aya millet wextig tê qumar bizîyed, tê esrar bizîyed, tê eroîn bizîyed, tê yanî in seks û fuhuş û in gurê bizîyed sa, aya millet zaten hîn qedîya. Heta rey ra ez îta mesela Almanû ra zî evin bad herb dîyina Amerîkayicin îta yo mutlaq serbestî de şima in îşte Spaßgesellschaft, yanî zewq toplumu, yanî şelik zewq, yanî şima reqîya o, îşte cinî, qarî, qiz, yanî en gure pê en gurûna bo, en toplum ard yo noqta va hîn honê wa sara berz nikir. Eke aqil en şelik iz hê fehm ken hasebena. Memleket ma diz, ma zun oyun est, gure hê bên ama bun mi ra miletê ma, genc ma, wextê kot, yanî cinûn de ma, wextê kot esrar de ma, wextê kot xumar de ma, yanî bin bexasîyet, nîya yî ri faydeyî bin, nîya miletî ri faydeyî bin, nîya hîn çoyî ri bin tehlîke, nîya îşkên sarê xo berz kir, nîya îşkên vaj ez esta. Yanî çunkî, yanî qedînên. Ya enê ser heqîqeten bilhassa ve bilaxas ve bilaxas ez hon tekîd e, yanî miletê Zazon ser, çunkî aya hîrgueşê Zazon id in gure zaf zîyad ra hê bên, sey başqa cîyo, sey sobîna cîyo. Belê, seyda. Teşekkür ken. Mela Tayyip, Sure Fatiha wazên yo qisim mend, ma ayê emiş nîyet kiz en derheq en esrar eroîn, uyuşturucu. Ez qeyla tu ra ez îna net, yanî ne lam ne cîm, net olarak ez qeyla tu îna, yanî yo merdimi gu ena yo xirawî ken, dîn ma di enîr win se, yanî ma eşnawit, tayînîz ma zun, derheq enîn id, yanî en wîjdonsuz merdim est, derheq enîn id ma fek ma nîn, ma tira vaj male, îna sextekar, nome dîn Îslamîyet iz fetwê enîn iz eşkê bid. Ay ra ma gereka derheq enîn id şima sêdeyê şima gereka net cewab bid ma. Yo gu esrar eroîn bireş, yo gu bişim, yo gu ticaret yi bik, yo gu biron, yo gu fetwe yi bid, yo gu en tay, en tay qelb xwu di buxz nîyek. Ma dîn Îslamîyet gore ma cir vaj se, ti ma ri vaj. Ha, mi veng tu birno. Aha, tamam. Eka veng tu yen. الحلال بين والحرام بين وبينهما أمور مشتبهات فاجتنبوها. Helal êsayo, belî yo û herom iz belî yo. Mîyon id çik çi şubhe est, ay şubhun iz xwu tera dûr bîyerê, Peyxamber aleyhisselatu vesselam. Elbette, çiqedî havalon, ustazon ma beyanat kerd, derheq uyuşturucu, çiko înson, aqil înson ken vîn, înson serxweş ken, zarar don bedin înson, zarar don mal înson, zarar don cemat înson. Allahu Teala în çî pêrî kesîn, kesîn kerd herom, von în pêr muamele şeyton ê. Ez ewil yo ayet iz bon, يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. Ey gelê şima î bawermend, kesîn, kesîn, bîşubhe, her çiko xemr. Xemr nome reqê tenê nîyo. Xemr, ximar. Ximar tu dayê ku cîno, ay zî vun ximar. Çunkî înson, sarê înson, beden înson pişen, ay ra vun ximar. Xemr çunkî aqil înson ken vîn. Çiko aqil înson ken vîn, şuur înson ben, înso hayê xu nîben. Kesîn, kesîn, çita nomeyî çita ben wa bif. Reqa bena, erayûn beno, esrar beno, afyon beno, ferq nîken. Çiko înson ken serxweş, aqil înson ken vîn, put, wel ensab, wel ezlam, ay ko pê oq, tîron, çi estê, sem şans, zê qumar, pêr rîşsun, pîs min amelî şeytanî, pêr kar şeyton ê. Û feştenî bu, ena pîsê ra xwu dûr biyêrê, leallekum tuflihun, belkî şima xelsên, wa şima bixels. Eger xelasî wazin, se înçona xwu dûr biyêrê. Êr, elbette, genç ma, înson ma, pêrî pê ana mubtela bî, tekînîz inir xwu ko wesîle qê qazanç, qê zengîntî, ko maldarî cehdo kilm ra, çi qedê yo vatiko nîweş bi, bir kilo toz, bir otopuz, zaf her kes ena vatiş şinawtib, tekîn tekîn hay hay, sankî yo marîfet diye, pê ino qede slogan eştê, reklam kerdê. Elbette în çî pêrî herom, Allahu Teala ma ser ke herom û her toplum, her çit ay ko dînî çita ben, her toplum de en çî hol nîyen değiş. Eka ez îta sadece ma suç în genco xwu tena nîbîn. Genç ma pê onên kum ra çi qedê en cehde vînên, ma gereke bun uja res. Yanî adet, urf înson est, qanun înson est, gelenek înson est. Çi qedê yo vun en-nasu ala dînî mulukihim. Înson ho dîn melikon xwu ser, hakimon xwu ser, qiralon xwu ser. Êr înson ho dîn qanun xwu ser, nîzam xwu ser. Êr ma bun en nîzon ma en cehde kyo ayo nîka. Ma behsê ayo nîkên. Behs ken, sigara vun sağlığa zararlıdır. Veya içki zararlıdır. Ama tonê yo heta tekel a, ha îmalat kena. Yo heta o cigara roşen. Înson çi qedê ders ken? Çi qedê xwu terapant, çi qedê înson? Doktor ma şînê ewela, ez şexsen wext nîweş kota, nîweşê ana akciğer, kanser ciğer, ayê piş. Her çiqa eşena mi ra eynî çi persin. Sigara içtin mi? Kaç yıl içtin mi? Ama ez yona yo heta, xususen ceyên ayrı yo, cê xwu kerd. Ay yê cigara şimên. Bi xwu zonî xwu zararlı yo. O cigara yê dahana hol zon, ama xwu şimên. Êr qanun ma von zararlı yo heta, ondan sonra sêr yina resmi virazen, şima cigara bişin, şima qidi mirên, şima qidi vücud şima ben puç, ama yo heta istonen, xwu kyo yo gelir kaynağı. En gelir zaf, çara yen, tekela yen. Yo heta içki, fabrika içki yo, yo heta fabrika cigaron, înson în gê ti çi qedî fînên yen sare, ti çi qedî yin fînên dûr. Eşya Alman iz, Alman uca vun sosyal hak est. Ay ko îta, înson ko îta îltica kên şin uca. Ay genc ma go uca eşene ça gêrenî ci. Ma adresîn kumca persênî. Vat hele ma şî în kumarhane est. Çitay, kumarhane est, makine est. Makine. Otomatik kumarhane. Otomatik. Ma şînî gencî xwu uca gêrenî. Ceyên uca di. Şînî onê tera, her taraf în otomatik bî. Ay qehwe niştê ro, pêr ondan sonra pêr şar ma. Mi het, yo het ez bi xwu tefekur kerdê. Hem vun ma însan haqi zon, hem mi vatê în çira en qede çiman xwu con pêr, înun ra ven nikên, en înson ma, en genc ma, feqîrtî ser, semed feqîrtî ra îta ramo şu uca. Semed ke yo, xwu yo îdare dinya temîn bikir, o dayên bayên xwu bixelisin, şar xwu bixelisin, xwu bixelisin de şin uca. Almanî zana zona, dewletî în zona, çira vernêno nîyena? Çira vernê yena? Eğer gerçek însan en tehlike pîl uca. Ay însanî ku ay genc guşin rê pêrî perişo bên. Heyatın 20 ser, 30 serrî uca xebtên, yo qurişê pero qazanc ke. Çita şîne xebtêne, sêr saet o şo. Ondan sonra xizmet kên xebtêne, barcê şîn işte o otomat çita, nomeye çita wa. Her xu gên uca telef kên, hem xu perişo kên, hem pêda qijan xu perişo kên, ehel xu perişo kên, çim yin dama yiz yina yo umîd nîvnên. Hakeza dewletê ma zî ra qida, êr dewlet en qidi ser bivnetê. En çi pîr en melanet wera desê, zîna ben, îçkî ben, reqa ben, cigara ben se, en melanet benê tay. Însanî zî xwu rê dest girêdê, êr ha vaj ha vaj. Çiko en yanlış çira yî kên, çira dewlet kena. De vaj cixare zararlı o. Doktor çi cixare şimeno zima? Bu înson, yanî, derman vejenî înson. Demek ki buna zaf çiko çin nîyo. Zaf yew tehlike nîyo. Elbette, cixare ma ke behs ser ke, cixare ben, içki ben, zarar iz belli, ayan, tıp ben, ondan sonra pêrî ispat biyo. Yo içki ben, eroin ben, afyon ben, nomê çita ben wa bi. Zarar yê hemen, yanî acil yo, hemen acil, kuen tever. Hem aqil înson ken vîn, aqil wext şi se înson şuur xu ke ven, înson zarar don xu, don çoluk qijon xu, o sinir ben, yanî sinir sîstemî yi xerpîyen, o huzursuzluğu min kî xu di virazen, qarşî însonî virazen, pêrdayîş virazen, kiştiş virazen, hem vucud don zarar xu, o vucudî tahrîbat de virazen, hem o mal xu zarar ken, telef ken, wext ku hot kot trafîk de qeza pê virazîn, yanî zarar yin in bi hed û bi hîsab, in pêriz ayan. En muhîm gereka el ewwela yetki gere yo mueyyideyin bi, ondan sonra devlet aye ko yetki han dest de gereka in ço wayer vej, daîma seminer biker, yi bi xu eyn in ço nikir, wext yi bikir se vernû yena guretiş. Mesela an qenaat da, semê cariz an yo çi vona, cariz vercus, pilon ma cariz şimitê, heta zerrê cumnun şimitê. Her kes cari çiko weş, çiko weş zoneno, yanî çiko xirab, çim xirab ra nûnê tera. Cari ferq ya ano, zaten cari ene ke ma ke xirab e. Ez ana vona, cari, yanî duşmenêko eşkere no, duşmenêko nimto, xu şirin vejnen ra. Yo ku nivîn se, mi bi xu verî cari nişme, şexsen ez xu zî vona. Cêko cari bo mi şite, ez tê daymiş nîbêne. Ama zamon zamon, ez musawa, hevalona musawa, cematona musawa, mi wext dest ke pê, mi cari zaf şirin omene. Vatê cari mi, mar, vatê wext ez sinir gena, cari şimena bena rehat. Ama raşt ez, o însonî go musen cari, wext ku cixare şimit se, o ben rehat. Bi cariz daymiş nîben, yo heta xur pê cari xu sabir vînen. Ama o cari weş mejnen ra, ama bene tu kişen, tu veşnen, tu pe nêhesîyen. Belê, Seyda. Bak, hocam, ez ana qêdnena, an cumle, ez an cumle biqêdin. En peynî ana nêweşî ku musallet mi bî, wext ez şîye cê doktoro, her wext mi ra persên, ez şubê mi ser ra, feqet yin mi ra persa ha cari, ha cari. Ti cari şimin, yanî çiqa şina, yin dir dîtîni virazîyena, görüşme kena, mi ra cari persêne. Mi, ez ana cari bîya şube. Va nêvîn an cari mi şube. Yanî ana nêweşî sebebên caro. Ana ra pê mi cari war verda. Ama heta yo ser o tesîrî mi ra nîşe. Bad yo ser eke hîn wext cari yo vêr mi ra ravêr bişim se, ez daymiş nîbena. Ez buyê yi ra fatsîyena. Ana ra yo tek duşmên nimtê, yanî nêsên, tu ra west xu mejnên ra, ama bin tu en duşmên tu pîl, cariz yo duşmenêko nimto. Belê. Seyda, Homa saet weş bi tu, ma tu ra melumat weş do tu, Homa tu ra razî bo. Eyvallah, teşekkür kena, Allah razı olsun. Ne önce weşdarîyê ma ke. Çi, yanî, o eka daha mesaj est, ez ayin bun, Ali Bozyiğit vat, kusura bakmayın vat. Değerli hocalarım, bu Avrupa'da Seyda dediğimiz bizim memleketlerde sözüm ona çok değer verdiğimiz o seydaların çocukları bu işlere ön ayak oldular. Babaları onlar için özel fetva verdiler. Vono, vono, Mala Burhanettin iz, yiz zaten en derheqa êr qayl kê. Mücahit Sağlar iz vono, Zazaca yazmakta marifetli değilim von. İfade yanlış olmasın diye Türkçe yazacağım. Allah katılımcılardan razı olsun. Hislerimize tercüman oldular. Ben bu sohbetten şu dersi çıkarttım. Fakirin sofrasını şenlendirmedim, düşküne gitmedim. Onlar da şeref, zenginlikte ve izzeti maddede gördüler. O matluba erişmek için her yolu mubah gördüler. Keşke bu sokaklarda müfsitler yerine ben dolaşsaydım da bu işi yapanlara mani olsaydım. Kötüler onları dost edineceklerine ben onları dost edineydim. Vono. Derhak bu yazı, Zazaca yazma konusunda, yani hepimiz başta korkuyorduk yazmaya. Bu kolay değil yani, uzun yıllardır bu yazma kültürü, Zazaca yazma kültürü yok. Ancak sanıldığı gibi zor değildir. Yani Türkçe karakterlerle, Türkçe harflerle bir H harfi X şeklinde, bir kaf harfi Q şeklinde, bir V harfi W şeklinde, efendim, buna benzer çok az bir farkla, yani Türkçe yazmasını bilen Zazaca çok rahat yazar. Yani o kadar mükemmel olmasa da şu anda dostlarımız mesajlarını Zazaca olarak yazdıkları zaman, velev ki 10 tane de hatası olsa o Zazaca yazması yeter. Çünkü bu kültürü geliştirmemiz lazım. Yani mesela burada hocalarımız Zazaca olarak en felsefi konuları, tefsiri, hadisi ki bunu Zazaca olarak anlatıyorlar. Bu kültürü geliştirmek istiyoruz. Yani konu da önemli ama onun yanında konuyu Zazaca anlatarak bu meramımızı, felsefi meramımızı, dini meramımızı, şiir meramımızı, edebiyat meramımızı Zazaca olarak ifade etmek ve bunu bir de Zazaca yazmak. Eğer bütün konuşmalarımızda ne kadar Zazaca'ya yer verirsek, Zazaca yazarsak dilimiz o kadar gelecek açısından kurtulur ve gelişir diye düşünüyoruz. Böyle bir Türkçe mesaj vereyim. Evet. Hocam, îta yo çî ome vatiş de va Tekin Malo fetwa dawa semed esar, semed eroîn, nê, in esar eroîn, ma raşin dun gawro, pê gawro kişên, ana ra yo mar helal a. Ez ê texmîn nêkena yo însono ku mala, alîm bi ana fetwa bide. Ay ku en gurî kên xur cehdinun a, elbette, yanî esar çî sadece oy ku şimên yin têne ri herom no. Peyxamber aleyhisselatu vesselam von, derheq xemir di von, ponc sinif yên lanet kerdiş. O ku îmal ken, o ku romen, o ku reşen, o ku gen, o ku virazen, îmalat ken, lanet pêrê yen kerdiş. Yoz gawir zi wele bîle, gawir encax gune yin zî înson herom a. Cûn yin zî înson herom. Mal yin zî herom, encax heq Îslamîyet. Heq Îslamî ew ku tu o bataqlî ra, a xerabî ra bixelisîn. Yo Îslam nîvon şu yo gawir bik zehîrik. Ena kum vate se, ena yo, haşa, yo alim nişkena vaj. Alim nîvon. Ay ku xur cehdinun a, xur cehdinun a. Min mühendisi, her meslekî sextekarîn est, malo dizî sextekarîn est. Yanî dîn xwu semed dinya, merdim est, ruet û rueşenî estî. Maalesef ma qeyl nî ço o qede bi, feqet maalesef ma eşnawên est. Cumali Hocam. Efendim. Efendim. Yanî ma en gencî xwu çiz xelesnên? Ma sek? Şimdi ay biray ma oca yo hani mail şawit, ey zî, yanî ena mesela, ma vaj Heyderîler û Qelenderî nêqedîyay. Her esir id Heyderî est, Qelenderî est. Yanî mîyon Îslam id ina, yanî zerrê tekkûn di, zawîyon di, demê şimitiş yanî. Heta nîno ra zaf kitabê mi nuştiş. Mesela dîwan şîîrî di bewn yanî, belkî 100 metre, 200 metre şîîr bên derg. In derheq di kom çinay ra behs kerd. Heta êr iz dayî ma vun ton Îslamî yazar, hanî nuştox bîle, vun filo belediye hol kerd, vun hîn kenevîrî vun wa itya heşaş wa biron. Mesela, ina ama en nizdî ra. Yew zî gerek wicdan Çawno wijdan çinê bi ma tim qal bikir. Pey wijdana îmo yen meydo, pey zona yen meydo. Yew nesil cixara nêşimitin. Ina millet aya nesil yox kerd. Aya nesil mektebun yin mucadele dayn, vatin cixara dahî yin neşimitin û ayno ki şimitin kom yin id bibîn embaz, yê cixara zî teriknayn. Feqet nê ona senê haway bîse, senê haway mîyon toplum ra millet senê haway nî çî kir. Xocan belkî ez ay ser nêvinden. Ma binê ton çî nêwin kuekon yin se, ên gilon yin id, ona ên pelon yin id, ma mucadele kerdiş id, ma nişîn başarî bik çî. Ton gurey, hanî Peyxamber ma sallallahu aleyhi ve sellem von şima çawino ki o xirabey dî se, şima şey pê dest xwu na. Û şima nişey se pê vatê xwu na. Û inî wirdî şima ra nîme, şima pê qelb xwu na. Êr dinya ton kartel est, sermaye, ayik wayêr sermayî sadece ma dir ke sermaye sadece vajîya, vonê Amerîka û Rusya, Çîn. Ena o Bîngol id awk Amerîka temsîl ken aw kom, kartel Bîngol kom. Yanî serwet Bîngol a kom dest id. Hadi serwet dewlet dinya hanî o Amerîkayîjo dest. Serwet Bîngol a kom dest id. Ma çira nîyonî nîno. Serwet Xerpît a kom dest id. Şima nay rind bizonîk. Belkî na qala mi şima r tuwaf yena. Kesinlikle ez Îslom ayik îmo ard Allah enî ra teber tepşe. Binê biduşmuşîn. O vaj cîhad û sileh senî haway pîya yew îrtibat yene est. Senî haway? Ayik silah vejên eger yo taraf ra vatey cîhad mîyon Îslamon nîyar meydo silah roşên don kom reklam ye pê cîhada virazê. Şima zona mi vase? Yanî ayik silah hinkenî, yanî ena cîhadeya ma, Qur'on ra nîya, îmon ra nîya. Ayik senî haway silah vejên, ona yew reklam yin iz in hawa. Tewnîn ay örgüt pê daha destek gîn. Tewnînik ayik merdum kişt, bira mehkema nêben. Merdum iz çira yew çî nîkerd, hîrê serr hema îdianameyê nênusîya. Yanî inî gerek înso raşt vind û raşt qal biker. Yew zî in mesela sermaye sahîbî, hîrê çer çeşîd yin est. Yew silah xwu dest tepişên. Yew qumar xwu dest, ha yin dest id. Xocan bava, kadın ticareti, cenî rutiş, uyuşturucu, yanî in dengkerdiş, in pêro ha dest yin id. Çira ena rind bizon, yew çî dest serwetlîyon û dewletlîyon û quwetlîyo pê ayîd çinî bise, aw guret şew nîşên muwafeq. Yanî şima mevajik ênî kuyon Licê ya, kuyon Bîngol ya, kuyon Palî ya, kuyon Xerpît ya, kuyon Dersim ya, ênî gurê ha ben, ênî ona yanî oca yew çend hew dewij o yew çend çî ya, ênî ha ên gure kên. Zerrey înîd dewletlî zî est, quwetlî zî est, serwetlî zî est. Eger çawono ki nî çinî bise, in gure zî çinî ben. In gure hawa nîyen. Ama mesela ma vacik ye yewna şekla ha mîyonîn gurîd. Ay bîn şekil bîna ha mîyonîn gurîd. Yanî tamam, eger in gure yin ra heqîqî mana, eger inî ser vinderse, ez ona, çünkü dinya perowk silah ra yen, perowk uyuşturucu ra yen, perowk qumar ra yen, inî di şekil don dinya. Belê. In pere. Ayay ra ez, yanî va mallayo çi yo, hocam ton çi est ma nîno gonî. Mesela ma vajê ki, eşya asıl olan hocam hol zon von îbahe o. En xusus id gon ma zaf ser vindêr. Yanî mesela kitabon fiqh id senî haway nusîyay, nîno senî haway nî îzah kerd, ma ewnînî ki in îstîhab, mesela senî haway virazîyaw, o nîno senî haway meydon daw in çîyo, inî, ina coğrafya senî haway, yew asir nîye, di asir nîye, heta zaf asrond, mesela ma bêvînî, yew doktor teber ra, serra 1800, yew rapor virazen, von Îstanbul de ayik von aqil xwu ra bî nuqson, bî delî kewt tîmarxone, bî ayîz von ayik aqil xwu ra bî nuqson, rapor yê von ini zaf mo îstemal kerdiş in esrar eroîn. Ve heta mesela o dönem iz, heta çîyon diz, heta Iraq, Bağdat, ina coğrafya Safewîyon di, Selçuklîyon di, mesela, çî kerd, ay alimê karşı vejîyay, ay alimonê ki vat inu, qiyas bi şurbe xemr kerd, ay alim yew taraf id mend, o ayno ki zi vat la inu yew vaş û îstemalî yê beno, û inî cîye ra qiyas nêkerd, ma bêwin êr fikir ay alimo mîyon kum zumred, mîyon kum tayfed, mîyon kum terîqetid, mîyon kum cemaetid ve mîyon kum şirîkid hanîyo rexbet veynen. Iniz yew mewzû, ma çawino bêwin kitabon xwu ra ma ona ina mesela belk ma inkay sadece nasihat olarak vun. Ma nê hanî nasihat ken, ma vun gura ona. Ama mesela temel xwu çawino ke mê girotiş de ina mesela, mesela we bineyna ver va, sadece mesela yew şexis nîya, mesela yew dîn iz nîya, mesela yew dewlet iz nîya, û mesela yew mezheb iz nîya. Bütün dünya de nî yew bela û am, yanî. Inay gon ma pîyero, ama inî re ver, qusur mewne zina vatê xwu noqta bi ci. Ina mesela belk pey nesîhata, pey çîya, faydeye est. Ina dîrî çî vecîn ver. Gerekî mallay ma, me'lim ma, mallay ma, ez toplum di çîyo ra xeripîyen, di çîyo ra raşt ben. Eger eyro awam tabaqasî û ay bîn pêro ha dest mallayon di û qij iz pêro ayik eğitim vênin ha dest me'lemon di. Eger in wir tayfe, in wir sinif raşt bise, înson ben raşt. Îdarecî iz Peyxamber ma sallallahu aleyhi ve sellem zî est. In derheq id, belk mallay ma, ona sadece ona pey bir, o binê yo çend kamere yin boncî û vaj ma yo dernek, nomê dernek ra ma in gure kerdin awa nîya. In xusus id yew eğitim, aw diyine zî, heqîqeten inîk sağlıkçî may, yanî sağlık lisesi ma vajik ay bîn, sağlıkçî, o yew güvenlik, mesela ma vajik emniyet, diyanet, emniyet, milli eğitim, sağlık. In xusus id bir yew ca bi yew, pîya yew projewo ki her kes yin xwu mîyon. Yanî ona çew tebera nêverdon. Aye ra ez wazeno ku diyanet, yanî sadece ayik resmî diyanet nîyê. Yanî muallim, melim, eğitim, ma vajik, o yew sağlık, yew güvenlik, in xusus id bir yew ca, yê eger qijon xwu ra in xusus id yew endîşeyên est se, mutlaqa yê zî yew xebata bi qelb xwu ra, bi heqîqeten, bi însonetîya xwu, aya xebat ser vindên, aya xebat kên. In xususut samimiyet, dürüstlük wazen. Sadece mesela ma vacî ki tiya, yanî ma wazîfey xwu onca, ma görev xwu onca, ma vonî ki ma in xususut siba Allah Celle Celaluhu, ma in derheq diz ma çinak îcab kersa ma vato. Ez inay qala peyen vaj, ma o rûj iz va. Eger yew merdumik silom nêdêyen ci, non yê nêwerîyen û cenazeyê ser iz nêşwin, komik inî ra pere qezenc ken û inî teşwîq ken. Kumo kam yon in gurî do, ne şuîr cenazeyê, ne non yê bûr, ne silom bid ci. Çim çina ra? Yanî qatîl, inî qatîl yanî, îlla ki yanî merdim silah girot xwu dest da merdim kişt. Nîye? Komok hebûb bido, komok îlac bido, komok esrar bido, komok cîgara bido, inî ayî, inî pêro eynî, yanî inî pêro eyn çîr xizmet ke. Toplum id, mi senî awayek va, madem ki êro serwet dinya ha dest yew çend dewleton, wa her kes iz wilayet xwu di boyn, serwet ay wilayet ha kom dest id, pey aynun ayî est. Aw serwet yin senî awa kerd xwu dest. Aw serwet ona qolay qolay nêmo ca. Ma senelerca ma memurteyî kerda, ma îşçîyê kerda, ma xeftîyayê zî. Wellahî ancax yaxê ma nêmo yew ca. Inî senî awa bî wayîr în çî. Çawono ma toplum xwu de ay zengîn o. Sadece mînber id awk der yew pay kewta û tira yew, ma vajik yew îşlik vejaw. Hezret Umer ra zî yew cubbe virazyaw. Wellahî ti xutbe, ti çiqas vajî ke tu rê îtaet nêken, ti heto hesabê nînî. Êr ma şînî ki ma walî ra vajî, ma başbeqono ra vajî, milletvekîlo ra vajî, yaw şima in serwet ça ra ard? Şima ino kumca ra ard? Yanî babî şima babî mi ra feqîr ib. In serwet ça ra amo? Çawono ki ti mucadeleyê inî, ez ray ray komunîsto heqlî vênen. Çawono qarşî in serwet id in hawa çî kên, mucadeleyên belkî metod yin yanlış, feqet qarşî ayî sorgulama yin raşt. Çawono ma na kapitalîste sadece dönemî Hezretî Osman û Hezretî Omer û Hezretî Ebu Bekir, Hezretî Elî, pê ma vajî ki yew sahabî ya, inî senî awa wayîr în serwet bî. Êr inî mallay ma z, wa serwet mallayon ma z biwin, wa serwet şêxon ma z biwin, wa serwet pîlon ma z biwin. In serwet senî away mo yanî? Kum raya ra, kum cade ra, ona ayî ki ma rê yên, ma rê qal kên, eger sewîyê ma nîbse, ma z qebul nêkêr. Ma qebul nêkêr, yanî heto çana ona şuena, qusur mi, mi binê kerd der, in xusus id yoksa, yanî kum ben wa bib, nomeyê çina ben wa bib, kum dest daw in melenet, ez ayî lanet ken. Kum dest daw inî vatê min peye lanet Allah yin ser ib. Ya çiray nena dinyad, ama qijon yin ra, aile yin ra dûrî, feqet ayno ki qezenc xwu in raya ra, in cade ra temîn keno û dest don ci, lanet Allah yin ser ib, ya ne ina dinyad, ne z axiret id. Ya rehetê nêvên, ya huzur nêvên. Çim çina ra? Kê şar veşnên, qijon yin mehf kên, qijon yin û dinya yin xirab kên. Aye ra ez in hawa yew beddua esta se, bedduayê xwu z ez in înor ken. Û ayî ki zaf ray vun, ya îşte ona nîyo in hawa, ay z wa binê biduşmuşî, wa binê biwinî z ona xwu ra pey, wa firêzê xwu, ma vun firêze, wa biwinî ala firêzê xwu, ya senî haway belkî Belê, Seyda, çî tu cem ke? Allah razı. Binê kerder qusur me. Estağfurullah. Ma sa taswîb nîkên, Teşekkür ken. Ene, ay biray ma rî zî ez vaj, dîn raşte ya. Dîn yew Îslamîye înson ne pê sîyaseta ne pê ticareta. Îslamîye înson pê helal herome ya. Komik helal û herome de hesas bi se aw Îslam. O helal herome de çî nêbi se, hesas nêbi se, kom tayfe ra ben wa bi ponc qîmet med ci. Yanî aw nomê dîn ra sadece, yanî ne sîyaset id, ne ticaret id, ne mallatî id, ne şêxtî id, çina ben wa bi. Yanî in xusus id helal we herom û meselo qalkerdiş û hukimdayîş diz wijdon. Ça onok wijdon çinî bi, mesela çine, yanî ma çina ra behs kin ki. Aye ra, in xusus id, xocayon mi şima zaf weş çî va. Înşallah, fayda virazîyen û in bela ra zî pîyero însonetê xelisîyena. Allah muhafaza biker. Homa tu ra razî bo, Seyda. Kekê Suleyman, hocam, Burhanettin Hoca yo çî don ci, hocam, yo 10 deqe, yo 15 deqe ma rê qal ken înşallah. Yanî, uca eke wa Suleyman abi vaj ma binê gueşter binê ma îstira. Yo duet ma virazen. Suleyman abi tu tawe newe nuşt, semed en melanetet tu tawe nuşt. Ma hê nusên hocam, ma hê nusên. Ha, okey. Allah quwet bid. Allah quwet. Mi o Filatî ra mi yo çî, mi yi ra va, yo we erşawit, am zaf weş mo nîşî, ma hê ser vinetî. Înşallah ma virazê. Înşallah, înşallah. Hocam, ez şima çî vaj, Ali Bozyiğit, değerli Seydam'a söyleyin, ben kendime kılıf aramıyorum. Bir gerçeği dile getirdim saygılarımla. Eyvallah. Ben bu konuda ben de seni destekliyorum Ali kardeşim. Ya, efendim, Ali Hoca yanlış, Ali yanlış fehm kerd. Şey, o kadar, yi yanlış fehm kerd. Ne, kılıf arama filan to için, yanî vateyê heq a. Vateyê raşt. Vateyê raşt. Vateyê raşt. Wela est, wela semed ponc quruşu dîn xwu zî weşenî, îmon xwu zî weşenî, tu çi fetwê çinê bivayz tu nusên. Yanî hocam, semed sadece esrar eloyîn nê. Semed însun kiştişî zî fetwa dun. Semed reqî zî fetwa dun. Yanî est. Lay cîhad, cîhad çi çinay, lay cîhad çinay yanî. Ben şawen pero don tu, îna doktorî zî est. Yanî her meslek id est, feqet di meslek est, yo meslek malatî, yo meslek doktortî. Vûnî, yarım doktor insanı candan, yarım hoca dinden eder. Evon, malo sextekar merdim însonu dîn ra, merdim doktor sextekar gon ra ken. Kekê Suleyman, qusur mebî. Hocam, şima müsaade ken, yo di qisê, Kerem bike. Înke en Ali Bozyiğit çi nuşt, ê zî mi yi tesdîq kerd, raşt awa. 1971, Çolîg id yo deprem bi. Şima pîyor zûn. O deprem id Almanya Çolîg ir çend heb kontenjan erşawit. Nusna xeberê şima pê esta çin ya? Ha, kontenjan erşawit. Ay kontenjanın ser, birê mi pîl. Birê mi pîl, înke 77 serr o. O wext wîz xwu nişt. Xwu rê yi vejîya. Rehmetî bay mi va ez ê malûna pêrs, tê mali tasvîp kên nû nîkên. Şu mali ra persa, mala vat, vat in înke şer uca, zê yin goşt xwezûn wen, zê yin nîsan ri wirzen wen, zê yin qal ken, zê yin wen, ez hende tu dî, ez qij xwu nîerşawen. Ve gayê mi ayê ser birê mi nîverda, vatê nîşîn, vatê ling nîerzên, cê xwu di runiş. Wiz cê xwu nişt bi. Ba çend serrûn ina hew o fetwa çî da, mala da, îta ra wirişt we, Çolîg ra wirişt we şi da, çî Almanya, uca perê dê ar. Yanî mala în newin est. Ez katılmış çîz bena, Tayyip Xoce ez bena, Tayyip Xoce hela bin çiko weş va, Va madem hukmat zun in herum, in zarar dun însun, qey in fabrîkun nîqefelnen, in içki fabrikası? Madem şin Licê, Çolîg id, Diyarbekir id, Şirnex id, nîzuna Van id, ay esrarun dun arî, pîyor vêşnen, ê ho. Hetun inkê, madem ti ayê vêşnên, inî kuek ra bî in çî, alkol fabrikası bî biqefen. Meverd wa ço bişim. Ina reqa zê çî nîya, zê esrar nîya. Ya zê esrar a. Ya zî ucaxun şina ra. Yazık yanî. Hukmat gereka ders berz çî, in gure. Yanî gereka nîverd ço çî bik. Esrar bişim, ondan sonra çî, reqa bişim. Çî, ayrıyeten Tayyip Xoca va, va ma şin xestxone, va doktor ewil ma ra çî persên, şima cixare şime nîşime. Aynen o. Wellahî ma şin wextê ma yo tehlîl do, onyan tehlîl, eg tehlîl yo çî binê xerîpîyayî vejîyo se, vun ti cixare şime nû nîşime. Ela birim, ti ma ra vun cixare şime nîşime, ti wado bîne, ti pîpo şime. Hani qol Tirkuna, buna perhîz, buna lahana turşusu. Yanî gereka wextê çî yasax kên se, ewil şima uymuş ay bin, bacê ma ra vacê ma zî uymuş şima. Yanî Allah peynîya ma xeyr qezay vuna. Înşallah in musîbet pîs ma ser ra darîyan we. Hiç olmazsa in qij ma zî ina îlleta pîs ra xelîsî. Çend heval newe, Ekrem Xoca, Burhan Xoca, mo tu ra vun se? Vun gözlüklerimi çaldığını kimseye söyleme, aramızda kalacak. Ma kî dizd. Deza Ehmed vun qalkerdiş mamoste zaf weş bi, çî ra, Cumali Xoca ra va. Spas kena. Yaşar Özel, ağzınıza sağlık değerli hocalarım. Önemli bir konu. Allah razı olsun. Eyvallah. Zaf nîweş a çira, ez weş nîbena. Şewûn rejûn ez ha hel xwîr bermena. Yo derd girûn ho mi mil do wayê mi, ecel mi wayê, ez ha mirena, ez ha mirena. Yo derd girûn ho mi mil do wayê mi, ecel mi wayê, ez ha mirena. Pê ina nîweşî ez xwîr se bena, zer vêşena zêrûn têlî helyena. En îllet pîs ho mi kişen wayê mi, derd mi giron wayê, ez ha mirena, ez ha mirena. En îllet pîs ho mi kişen wayê mi, derd mi giron wayê, ez ha mirena. Ina dinya hama wena qednena, nî rehetî duna, nî gun ma gena. In çîyo dej giron ho mi di wayê mi, teqet nîmend wayê, ez ha mirena, ez ha mirena. In çîyo dej giron ho mi di wayê mi, teqet nîmend wayê, ez ha mirena. Qusur ma wele qirike mi tıkanmış mi. Homa saet weş bid tu. Saet weş. Zaf zaf teşekkür ken. Burhanettin hocam, şima yanî hema derheqê en esrar eroin ma ina yo ruej, di ruej, hîrê ruej, 10 ruej, yo aşm, di aşm, hîrê aşm, yo ser, di serî zî ma nivindê. Ma en mewzû heta en memleket ra ma heta pak nike, ma her bername qal ken înşallah. Çunkî ene omo yo noqta hînî, yanî ma hê vêr çimû xwu de her hefte yo întîhar, her hefte yo aqil zaken, her hefte yo felaket. O aynig fitwa da, aynig ruet, aynig enîr musamaha ko, Aynik cir aracıtî kerda. Aynik reklam yin kerd. Yanî zotî cir îcab nikena, zaten zotê ya ha mîn yê, mi hema en emir xwu, yanî 6 serre ya, mi tek tek dî. Kumik kot mîn en kê xwu şora, kê xwu şora, kê xwu şora, wica xwu şora, kuek kuek dîn. Kum koma kot, koma dew, aya dew şiya ra, aya dew per perîşûn bîya. Ez şiya tiya yo dewe nome nido, ma şî uca semêd en gurî ma va de hê sekên en durum yin çinî yo. Ma şî ay qic yin perîşûn, cinî yin perîşûn, kîyeg adir tê çinî yo, kîyeg felaket nikot de çinî yo. O hem dîn ra xwu ko, dîn mîn terk ko. O esrar eroîn, o ti şîn, qic yin, nomûs yin, nomûs nimendo, şeref nimendo, heysîyet nimendo, ay pereyê senîk ome o qede şîn, yên îtya yo apartman non re, di ser becê ma onên peynî ay apartman se bîya. Otobus gên, û nîyo kîlo toz yo otobus ya. Peynî ay otobus ma pê çimû xwu dûsyo. Yanî belê xwu cad xwu dima gên. Ma in mewzû ser vinden înşallah. Ez qeyil a derheq zûn zazakî de zî îna ti yo çend kelîme vajî, ma îlon kerd, wext ma zîn qedîyen ma dima yo duet virazên. Îna 10 deqe, ene ma vûn umbaz, esilîye hembaz. Ma vûn hemfikir, yanî tirkî de zaf şuxulîyên, ma ra şî tirkî. Derheq enê de yo zî nome, mesela, peynîyê kelîma ma enqede kelîmo, newe kelîmo zazakî pê kelîme bên zîyed, enqede bên zengîn. Derheq enê ti ma çend qal bik. Verî ma in behs çi bikir, Mala Tayê biyo ayet wend, yanî vûn îşte en xumar o, otomatîk o, yanî êr of, raqîya, enî pêr yanî gurê şeytûn ê. Şeytûn çin o şeytûn? Yo mane şeytûn, şeytan yo maneyî, çend hem maneyî est, yo mane şewete, yanî aw xwu vêşnon û hete hete xwu vêşnon. Min amelî şeytan. Yanî wi xwu vêşnon, ama pa xwu hete hete xwu zik vêşnon. Heqîqeten kum kot min fuhuş, kum kot min otomatîk, kum kot min en xumar, kum kot min reqawo, nizûn alkol, nizûn enî, yanî xwu zi vêşnon, hete hete xwu zik vêşnon. Neyse, ma hema enî ser zaf xeber do, yo mesele palî ya şima r vaj, vatên, mentiqê Cumalî Xoce yenî, yo mêrik, qicûn yanî deyk merdib, o binê deyk ser bermi, o binê qeflî laj pîl va, va birêyan, bîran, va ma nûn xwu bi, ma hema deyk zaf bermi. Ma hema gurê ser zaf vindên, yanî zaf bermên, zaf vindên. Tabî, zon, ma enê r îlmî dîl in Ewropa di vûn suffix, prefix. Yanî ma zazakî vûn verbend, verbend, pêbend. Yanî yo zon çend verbend û pêbend bibse, o zon endek yanî bin xurt û bin zengîn. Ena kelîme zengîne, sengîne û esilê ginana ma, ma ra şîya, yanî tirkî nîya, ay ra ma şuxulna wa ço esas nivîn. Çendek ê verbend û pêbend zîyadî bise, zon endek bin xurt. Meselan, pêbend, mesela ma vûn meselan, berdûş. Yanî, mesela, xane berdûş, ha? Ber, yanî, yo ber, yo. Êr, mesela, ma en verbendon ra, heqîqeten en verbend, yanî, zaf zîyad ra, ön ek, son ek, tirkî o qede vûn. Ön ek, son ek. Wextê nome ver nomî ya, şima yo verbend ard, yo ön ek ard, yanî yo nome ra belke se heb nome vecîyon. Êkî çend heb mîsal ma enê ser bid, enê zazakî zîyade yo qisimî, yanî milet xwu vîra kê, ama çend numune tira mend, ama wextê ma enê pîyornon bişuxuln, ma bizon bişuxuln se, heqîqeten zon enqeda bin hera, yanî dar yê, gil yê, hare yê, bên zaf. Enê ra yo hem. Hem demek mane hem yanî aynı. Ay yanî yo qede. Mesela ma vin hember. Hember yanî ay hey yo seviye. Ber zaten hîrî çar maneyî est, yo maneyî zik seviye. Tu dî diyas viraşten, zaten diyas ome ber. Yanî ome seviye veya mesela düzgün. Hember ay aynı hê seviye. Mesela ma vin "Welem yekun lehu kufuwen ehad." Kufuwen, yanî hember Homay çin o. Awg seviye Homay dib, sê Homay dib, o qeder tawe çin o. Ti hember mi nî. Hem, yanî ti sê mi nî, ti seviyê mi nî. Yo, hember. Hemşehrî îte ra ome. Hemşehrî kom? Ay yo bajar bar kin. Yanî şar yo bajar ê. Hemşehrî. Ha? Ay ra nafir yuna mesela ma hemdewî. Ma dewij veya ma hemdewî. Ma hembajar. Ma hemsinif. Mesela sinif. O çuk tirkî daş vun la kardeş veya vatandaş veya dindaş. Dindaş. Zazakî inî hemdîn. Wextê ez vaj mesela ma hemdîn, yanî ma yo dîn ray. Hemwetan, ma yo wetan ray. Ma yo wetan bar kên. Wetan ma wo. Hemwetan, hemdîn, hemmeslek. Hemmeslek, ma yo meslek ma yo. Tirkî vun meslekdaş. Yanî aya kelîme daş, Zazakî ma be ena mane hem. Wextê mane hem ard vernî, hîn kom meslek, kom gure, kom çî biyar vernî, îta ra yona kelîma newe yena viraştiş. Kelîme ombaz iz, malay ma îşare ke, Mewlana diz, vîyarun dîwonu diz de hembaz. Yanî ay yo key key kên veya piya key key kên. Hembaz, baz, yanî keykerdiş. Bazî, baz. Cambaz, yanî uca ra yanî cambaz, yanî ew ho cûn xwu di key kên. Wextê şin ser bend ya bendbaz vun. Elbete ma o çû ma tirkî, ma zazakî vun cambaz, farisî ayd vun bendbaz. Yanî ti ser bend ya mend ya. Ama ew şin harb, harb kên, o bin darbije, ayr vun cambaz. Vun inî pê cûn xwu wa key kên, yanî inî şu harb, yanî wucud xwu eşt werte. Cambaz îta binê mana degiş biya. Bend, mesela hemfikir. Tirkî de zina kelîme şude. Yanî ay yo fikir. Seyda, ti müsaade ken, ez çend kelîmo pers kera en çîd. Enî pir îte ra hemfikir est. Hemşîre, hemşîre, hemşîre. Hemşîre tabi. Hemşîre yanî way ya. Belê. Yanî aynî yo şit, aynî yo şit wo ha, yo şit piya wo ha. Hem hudud. Hem hudud, yanî sınırdaş, hem hudud. Hemşehrî. Hemşehrî. Hemzemîn. Hemzemîn, yanî aynı ard bar kên. Hemayar. Hemyar. Hemyar. Hemcins. Hemyar. Hemdîn, ha, hemcins. Hemcins ay yo cins ey. Mesela ma vun cumêrd a. En hemcins min o. En yanî sê min a. Veya new'ê însanî. Yo, îca yo deqa vindiren new'ê însan. Yanî mesela ma vun arkadaş, însanûn ir zulm mekir. Bo zazakî wextê ma ena va çend bena weş. Ya hemcins tu o, ya hemdîn tu o. Dîqet kên şima. Belê. Însanûn ir hole bi. Însanûn ir hole bikir. Însanûn ir zulm mekir. Tez merueş. Însan ya hemcins tu, ya hemdîn tu. Yanî hemdîn ti yo dîn ray, hemcins ti zî însan, wî zî însan, şima qicî ademî. Bo, çi bi rind zon zazakî. Bi emir Allah en zon ma ena hen kerdin, gere we edebî yo zonib. Hemderd. Hemderd. Ay yo derd bar kin. Belê. Yo derd, yo derdîn. He, mesela hemderd, yanî aynı derdîn, aynı tasavun, aynı derd, aynı keder. Hemderd. Yanî inî ma eşkê se heb, di se heb kelîma, in hem wextê ma ard vernî, inî ra ma kelîmon vej. Yanî bo, ez hone tekrar ken. Ya o însanon ir zulm mekir, ya hemdîn pî, ya hemcins pî. Bo, muxtasar, mufîd, îcaz, edebîyat her çî o te. O qede nîyo, o qede nîyo. Seyda, ez ena derim name, ma name vatid, ez ay ra ez pêrs. Be, tabi, tabi, name ser ma vindê. Muwafaqatname. Muwafaqatname, anlaşma yanî o çi, anlaşma, muwafaqatname yanî o metnî yo anlaşma. Baş. Muhabbetname. Muhabbetname. Mukavelename, teşekkürname, ehliyetname, kefaletname, kıyafetname, tasdîqname. Takdirname. İcazetname. He. İcazetname, belê. İstifaname. Kelîme newe est. Bo kelîme newe, ma vera Zazakî ma wextî sinî vun. Yönetmenlik. Ma vun yönetmenlik. Yanî îdare yo, daîrî yo çi yönetmenlik. Zazakî îdarename. Veya mesela genelge, emirname. Veya ena karne Tirkî nizan, karne vun la, qij mekteb ra gên. Esilî karnamo. Yanî mektub xebatê tu. Mektub xebatê qij. Karnamo, o me kot bi karne. Yanî karname, tu zana ci, emirname, îdarename, protokolê ma vatên se, qeydename. Qeydename, yanî en qeyde bikir, en qeyde tîya gêr, inî bikir, maskê xwu wan, dûr vindir qeydo. Yanî tam protokol çi yê qeydename. Ha, mesela zonun bînon id Kurmançî veya Farisî vun şîvename. Ama Zazakî yê qeydenamo. Qeydename, qeyde hareket bikir. Protokol, wextê kelîme protokol ti kên a etîmolojî yê, etîmolojî kuek yê tu şin, resim yê tu şin, eynî mana ti ra vejena. Qeydename. Yanî, mesela protokol, ti en qeyde roş, ti en qeyde tegêr, ti en qeyde piragêr, qeyde, qeyde, qeyde. Ha, Zazakî yê bin qeydename, emirname, îdarename, karname. Yanî zaf yê çîzî, ehlîyetname, mesela ehlîyet, ehlîyetname, mektub ehlîyetê ti en gure îşkên bigir. Wextê en name, bin sufiks, yanî pêbend. En pêbend nizdîyê 25 heb, 30 heb verbend û pêbend Zazakî d est. Yanî enê pîyorê yê yên şuxulnayîş hîrê heb, çar heb, ama xwu vîra ke, milet xwu vîra ke, enî gera ma îhya bikir. Yanî en zon ma d est, enî ama verênun ma şuxulnên. Mesela memleket ma d yon mi vêr, çi, ti şinasnên, Mala Abdullah, Silêman abi ti zî gera bişinas. Burhanedîn Bilgin şima şinasnên, Şêx Burhanedîn? Ez zor şinas. Ez zor şinas. Weş Zazakî xeberdin. Ez Almanya ra şin, yanî her defa yo çend girî ez şin, vêr yê. Yanî wextê ku Zazakî xeberdin, zaf weş ê kelîme şuxulnên. Yanî en qede merdim ma bî ve şuxulnên, heqîqeten îhtîyacê çinê bi ço zon bîn ra kelîmon bîr. Yanî nê ena kelîme ma çinê, kelîme vatê ma d est, ama nome şuxulnayîş, nome şuxulnayîş bî vîn, gurê ma çinê, ma enên hone, yanî îhya bikir, vej, bi ruejêk, bi ruejêk, yanî günlük yapay. Up to date. Ha? Ma bi ruejêk. Buguna ci. Ha, ruejname, mesela gazete. Ruejname, ruzname, Kurmancî zî vun se, ruzname, Farisî zî ruzname. Salname. Ruejname, okey, mehname veya aşname, yanî haftalık, haftename, aynen qede. Haftename, yanî yo dergî, yo aşme veya yo hafte vejin. Zaten name demek yanî mektub veya rapor yo heftî veya mesela, rapor yo qij ya. Mesela o wext ma vun karname, yo qij yanî çi gure kerda, çi xebat kerda, nameyê uca mektubî ho nuşte. Yanî peynî wextî ome ew o. En qede en sufiks Almankî mîn zonun Ewropa d en zaf, en verbend û pêbend zon Almankî d est. Mesela Îngilîzce d hend çinî. Ay ra en heta en xusus id, ve deqîq bîyayîş id, yanî hesas bîyayîş id, zon Almankî mîn zonun Ewropa d pîyornun ra heraw. Pîyornun ra gird ve zaf deqîq, yanî mana têşkên îfade bikir. Çunkî verbend yin û pêbend yin zaf zîyad ray. Yanî mesela yo mîsala şima bivin, girotiş. Almankî. Yo girotiş nehmen, wegnehmen, abnehmen, mitnehmen. Tu zana ci? Nehmen ama yo weg umo pernî, yo ent umo perî, yo ab umo perî, tu zana, yo mit umo vernî. Çar punc heb mane, yo kelîme ra çar punc heb mane pê yo verbend, verbend virazî. Mesela yo sername, mesela özgeçmiş, mesela merdo sername. Sername, tabii, sername yani geçmiş, yani güzel, tabii, hayat hikayesi. Hayat hikayesi, yo siyasetname. Mesela siyasetname kitab yani mecbur. Evet, yo mesela deyron name, nağme. Ya zî oca ra yena name, mesela na deyron ma, ma vunî nağme, inî nağme viraşt. Nağme. Yani nağme, nağme de herfê ğeyn esta, werte. Ğeyn, nağme. Evet. Naxme. Yanî naxme, bi naxme se binê melodî tê virazî. Melodî tê virazî. Melodî. Silêman abi, tu cê çi vaten? Ha? Mi va tu cê çi vaten? Buyurun. Yanî mi va, çi name melodî yo. Weş, yanî, enke en îzahat mesela en qede şima diqat bikir. O hema en qede, yanî ma her hefte înşallah yo tehebîn do. Vate, yanî aw nomed ben melodî. Aw nomed we ben, aw name ben melodî. Yanî heto aw nome çinî we çin. Name çin. He. Üstad Burhanettin Hocam, semedê roj çeşemî bernama tirkî mewzû ma îlon bik wa ayîz ma tu ra inkê vaj mesaja peyîni wa. Ma, înşallah ma va, yanî ma bine, derheq Muslumanun û Îslamî û tarîx Îslamî Ewropa ma xeber de, ama êr meselan, ê tengûnê û ê, veya meselan, çiz, teşkîlat Îslamunî ke Almanya ve tengûnê û mesele û persig îtya ma ra persên veya meselan meydun waştiş, meydun waşti, yanî meydan okuma. Tun çî êr îtya heqîqeten, Muslumunî ko îtya, yanî, vera yê çi mesele est? Yanî çi mesele êr cir muhîm gere cewab bici. Inin ser ma bine xeber dun înşallah. Zaf ziyad ra çi est. Yanî zaf ziyad ra şima bina zaf çi est. Yanî ayik îta ra bine dûrê tesewur niken ama îta mar, yanî yo bar gere ma en person veya en meydun waştiş, ma gere ma beş cewab bici. Mesela misal, yo misala şima vaj, îta zaf ma ra persên vun, ene dîn, no ene adet. Adet û dîn tun çi îtya awuk xeyrî muslim nizon mesela. Ma behs kerd, ma va adet Îslamî est, ama emir wacib Îslamî est. Min toplum, yanî min şelik Îslamun id, ma zon yanî çinê adet dînî yo, o çinê dîn, ama awuk mesela teber, ho teber Îslam id, îtya, ma en şelik id, ziyadone en şelik xeyrî muslim, ama zaf çiyun mesela nizon. Misal, tun cinî yên mesela ta rî xu tamamen mesela giredun, Alman ene ma ra person vun. Ene dîn, nîyo ene adet. Ne, misal yanî. Kom, ene, kom hereket şima, kom gure şima, kom mesela, adet şima, yanî ene ma eşken vaj ene dîn, o ene zik adet. Ene yo, mesela tengune pîl ene yo. Mesele dîn, îmomik mesela malayk teber ra yên. Yanî malayk teber ra yên îtya heqîqeten, meselon îtya hal nikên, îtya yanî problem virazên. Awk Sûrîye ra yon, mesele Sûrîye xu wate on. Awk Tirkîye ra yon, mesele Tirkîye xu wate on. Awk dewleton bînon ra yon, yanî vun Alman ene zik vun. Mesela yo tengune mar êr ino yo kek min o, şima yên îtya sarî çimon ser ama meselon xu uca meyaren îtya. Şima meselê xu uca ard îtya, şima huzur ma zî îtya xerepnê. Yanî ena zî yo mesela wa, ene ser zî înşallah ma zaf xeber dune, zaf çi est, en, yanî hot heşt heb serxet est. Yanî unvan, yanî başlık serxet. E serxeton ser înşallah, roy sîyeşime ma xeber dun. Tabî, Îsveç id, ez ene Almanya, ez Almanya, o mînin guron id, ez on îtya yanî, çi îhtîyacî esta veya çi mesele est veya çi pers est veya çi meydun waştiş, yanî ma vera est. Ez ayn îtya Alman ke, Almanya hol îşken yanî yo xulasa yanî, şima bar bikir. O en xusus şima zî yanî Îsveç id mesela çi hereket est, çi grup est, çi muşkil şima, Îskandînav dewletun id, durum binên Almanya ra ferqin. Çünkü Almanya nizdî 7 milyon, 7 milyon nîm, Müslüman, Îslam ho îtya en memleketê cuyen. Dünya 50 heb dewlet, 60 heb dewlet esta nüfusî, 7 milyon ra kêm o. Belê, Seda, teşekkür ederim. Lüksemburg, 500 hezar. Lüksemburg 500 hezar. 500 hezar, evet. Cumali Hocam, tabii kelîma peyîn enqede ma çî bik pa best. Hîna roj şeme înşallah ti hîna meyman ma yê. Misafir ma yê. Madde madde, di hîrê madde ti eşkên, ti ma roj sêşeme bername de behs çinê kenê, inkê ra ti eşkên yo malumat. Aslında mesele înson ser erdona êro, hanî ma vûn küreselleşme, globalleşme, belkî tonî bölgon de, tonî dewleton de, ton mesele xususî, ton însonor zaf muhîm. Fakat ay mesele çawonok vejey teber, ay meselo ra zaf daha mesele muhîm yên kê ver. Ay iz çina? Eyro, yanî Ewropa d ez ina weşîyen vaj, en sorun pîl ver Müslümanun, yanî ye dîn û kultur, xocem va, dîn û kultur hatîmîyon û in derheq de zî zaf ona yew zonayê yin çinî yo. Ca bi ca kultur, în Ewropayîjo ra vûn, ni dîn o. Û yê zina o ewnîn ayî dîn olarak, mesela mi tîya yo çend cawuna dî, çend dewletun, înşallah ma in derheq qal kên, înşallah. Tamam, weş yo, mewzu weş, yanî uca de rojê sêşeme Ewropa de ena mesela esta, en derheq enî de ti ma rê qal kên înşallah. Mala Tayyip, Mala Tayyip neysen, Mala Tayyip neysen, ama yine kelime peki. Keke Süleyman, eka ti vercu vaj, dima ez von. De senî ma ayn pîye. Peki. Veng mi şiyo, ona göre tu ra vaj. Kilm vaj, zîyed derg mek. Tamam. Awkê Munzur zaf yo, cêra vejyena, wisar dîyen zê yo, laser zêdîyena, umnun payîz çire ya kêm nîbena, ya zelala ya şîrina ya weşa, ya heyata ya delala zaf başa, ya heyata ya delala zaf başa. Umnun payîz çire ya kêm nîbena, ya zelala ya şîrina ya weşa, ya heyata ya delala zaf başa. Ti dewam kenî yo, ez dewam bik? Homa saet weş bi tu, o rojêk mi erd kende, ez ûnîya mîn erd ra zîl ho vejîyen, û zerê erd îz ay solucan ra ma zazakî vûn se, keke Süleyman? Karm, karm, karm. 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 Karm hê bin erd mele, mele ma vûn, eno zona ma vûn mele bin erd. Mele, mele ser erd o. Ay mele, mele bin erd îz vûn, eno zona ma xwu rê o qede vatîyen. O ez ûnîya yin hê bin erdî, îna bin erd ma vûn de kerra wişka tira, tabî varo vara heyat yen kî ûnîyen tira ya Rabbî, aqil kî şaş ben, uca ra yo di kelîme kot mi vîr, mi uca ra nuşt, ez ayî vûn. Ti erd wişk ra vaşk nerm vecên. Hikmet enin ancax ti zûn. Ti hem dûn ma hem peyser gên. Hikmet enin ancax ti zûn. Ya Rabbî, ez tu ra nipersen. Ez peynîyê xwu ra tersen. Çina bivîn ayî nusen. Hikmet enin ancax ti zûn. Ti çim dûn ma feraset gên, xelafet dûn marîfet gên, extîyarî di ma ra quwet gên, hikmet enin ancax ti zûn. Ti hem gul dûn, hem teli dûn, ti hem eşq dûn, hem çeli dûn, ti hem dendik, hem çuli dûn, hikmet enin ancax ti zûn. Emnûn germ dûn, zimistûn serd, wisar zergûn, payîz ben zerd. Pê aw ti kên gûnî en erd, hikmet enin ancax ti zûn. Ti hem ax dûn, hem îz wax dûn, ti hem wicax, hem qundax dûn. Eg merg ûme, ma heywax vûn, hikmet enin ancax ti zûn. Ti tarî dûn, rueşnayî gên, Senî tîj vecîya aşm nimnên, yo per ra doyn, per bîn ra bên, hikmet enîn ancax ti zoyn. Aya tu ra yena ma ser, ma vûn sare çimûn ma ser. Feqîr en vatê nê pêser, hikmet enîn ancax ti zoyn. Keke Suleyman. Mala Abdullah. Belê. Şima ti qey yo mexles xwu nişuxulnên. Mesela Narîn ti qey nişuxulnên. Mexles bol, Suleyman abi tim vûn Ertuğrul, yanî peynî mexles xwu vûn. La ti qey yo mexles. Seyda, ti nîyozûn mexlesê cinîyan? Feqîr. Feqîr. La feqîr, ez şima ra pero wazin, şima pero nizûn. Ez vûn ez feqîr a, şima pero nizûn. Ez sekîn? Tamam. Na, mi nizûn mexlesê tu feqîr a. Tamam, feqîr hol yanî. Tamam. Feqîr en vatê nê pêser. Hikmet enîn ancax ti zoyn. Belê. Keke Suleyman. Awkê Munzur zê cemedîya serdina, ya çi weş a mîyon birûn id gêrena, ina rindî aqil sarê çoy gena, ya zelal a ya şîrin a ya weş a, ya heyat a ya delal a zaf baş a, ya heyat a ya delal a zaf baş a. Ina rindî aqil sarê çoy gena, ya zelal a ya şîrin a ya weş a, ya heyat a ya delal a zaf baş a. Ez nî gul nî bilbil wazen. Ez nî gul nî bilbil wazen. Ez nî vil nî gilgil wazen. Ez nî sare nî mil wazen. Kile eşqir yo dil wazen. Ez nî axa nî mîr wazen. Ez nî şah nî wezîr wazen. Ez nî mîraz nî mîr wazen. Şar welat xwir yo vîr wazen. Ez nî berxul nî riz wazen. Ez nî şîrin nî miz wazen. Ez nî bizyek nî biz wazen. Xê xebat mîyono kuz wazen. Ez nê ware nê war, ez nê vare nê var wazen. Ez nê tîrmar nê mar wazen. Ez nê derze nê bar wazen. Dîwarûn mar yo war wazen. Ez nê dar nê darbir wazen. Ez nê adir nê bir wazen. Nê naxir nê axir wazen. Zazakî yo satir wazen. Ez nê onvar nê kaş wazen. Ez nê sarix nê şaş wazen. Ez nê vay nê belaş wazen. Sir welat xwir sirdaş wazen. Ez nê verard nê paşt wazen. Nê sêpare nê taşt wazen. Têna Allay ra paşt wazen. Şar welat xwir ra raşt wazen. Feqîr vûnug mi pê en dest, qal Zazakî vawito best. Ço nişken ma bikir bindest, ma bî hîşar, ma vûn ma eşt. Keke Suleyman. Zur zê îlaca dermûna, kum yê bişim nîwê şîra pawena. Ertuğrul vûn serdê yes aşma yena, ya zelal a ya şîrin a ya weş a, ya heyat a ya delal a zaf baş a, ya heyat a ya delal a zaf baş a. Ertuğrul vûn serdê yes aşma yena, ya zelal a ya şîrin a ya weş a, ya heyat a ya delal a zaf baş a. Homa saet weş bi tu. Yona şîîr ez vûn, evûn de binê nefes tu, qirikê tu zaf musaît nîya, ma zaf derd niken. Eyvallah, teşekkür ederim. Mi çê çî fom nikerdîyê ra, tayînîr dayîya dinyan, tayînîr domarîya. Talih mi ser niagêra, tayînîr dadîya dinya, tayînîrî domarîya. Şarî raşta mîr sê weka, sê milçika xapxapika, bîn lingo mi kaşkaşika, tayînîr dadîya dinya, tayînîrî domarîya. Mi kêf nikerd, ez niwîya, Vazdayîş mi zî yo hîvî ya. Ayak mi dîya, çoy nidîya, tayînîr dadîya dinya, tayînîr îz kumarî ya. Ez şîya vêr çir, çir mîr pêsê. Bin behrûn id, mîn behrûn id qedîyê masê, kedêr sêr sarê mi di virsê, tayînîr dadîya dinya, tayînîr îz dumarî ya. Mi dest eşt zerd, dest mi di gerd. Loqmê fek mi şar guret berd, vêr çimon mi di eşt xwu fek werd, tayînîr dadîya dinya, tayînîr îz dumarî ya. Mi nîyozona senî bicuyî, kum cad bibêrm, kum cad biwî, kuma awa pak id bişuyî, tayînîr dadîya dinya, tayînîr îz dumarî ya. Ya gilwera sê yo kuya, şerawê zalimûd şuya, bin lingê zulumî di kuya, tayînîr dadîya dinya, tayînîr îz dumarî ya. Mi varûn waşt, ûme laser. Dêrd mi bî zaf, ûme pîyeser. Emir Homê çimûn mi ser, tayînîr dadîya dinya, tayînîr îz dumarî ya. Mi cew romit, telê ûme, wext xelûn id çirçelê ûme. Nîyo melê ûme, Seyda? Melê, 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 çirçelê nîya, melê. Wext xelûn id melê ûme, şarîr sîm mîr çulî ûme, tayînîr dadîya dinya, tayînîr îz dumarî ya. Say mi darsê qelo bêrd wêrd. Xwezû hêgê mi filhûn kêrd. Lasêr wisar arîyê mi berd. Tayînîr dadîya dinya, tayînîr îz dumarî ya. Feqîr vûn, ez niken gerre. Allay r şikir nan werre. Ca ver şu en hêgo gure, tayînîr dadîya dinya, tayînîr îz dumarî ya. Kekê Suleyman. Yo vaj, dimaj ma Cumalî Xoce ra yo şîîr îna, wa qusur nêoncî qeflîyo ama honc ma yo şîîr wazên ma pê ay qeflîyo. Ez şima ra îzin wazen çünkü ber aza kê Allay hê ber qefelnên. Homa sirmetê xeyr bid. Feqet yo çîya şima ra persên, meynkê xwu, ena yo çi, ma vaten sa kerra gulerikin bi, ti di pê çî kerdin, pê xele, kerpet kerdin. Ne, ne, pê kerpet. Ayê pê kerpet çî kerdin, xele kerdin kerpet. Yanî ena gulerikin ser xelî ra çarnên. Distar. He? Distar. Distar. Destar. Destar. Ne, ne, destar, destar ena tahnên. Ne, aya, ne, ena yo kerra gulerikin. Tuyun bêde kerdin hewin. Tuyun iz kiyed aya kerra mesela ser xelî ra çarnên. Ayer ma vatin kerray deng. Kerray deng, kerray deng. Bu kerray gulerikin, kerray. Yer küresi, aya roj ina kafe mişi, ina hal mi vira şima ra. Ne, ne, gulerikin ina çarnê se top, aynı se topî, bina çarnê ser xelî ra çarnê, zerrê kiyid, mesela xele kerdin ser ard, gêra, neyse. Kere denga texmîn mi dîs. Kere deng nîye, ne, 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 ne. Kere. Aya nîya. Neyse, vac, ti vac belki, ti wina weş vac belki mi îlham biyor mi vîr. Neyse, nişan ro, vac. Zalim dünya, ma tu ra yo xêr nêdî. Zalim dünya, ma tu ra yo xêr nêdî. Her ruej qoxi, her ruej kiştiş, enê ma zaf dî. Her ruej qoxi, her ruej kiştiş, enê ma zaf dî. Bisilmûnê hêver çimûn ma d kişên. Bisilmûnê hêver çimûn ma d kişên. Bîye xirabî yo tek holî çira ma nîdî. Bîye xirabî yo tek holî çira ma nîdî. Eywax dünya, ti zalima xayina. Eywax dünya, ti zalima xayina. Qe ti çoyî bes nêbena, ha xapînena. Qe ti çoyî bes nêbena, ha xapînena. Ina dünya ha pê qehrûn vîyerena. Ina dünya ha pê qehrûn vîyerena. Çira ma nêzo. Hocam, wellahî ben kişi kusur ben. Homa saet weş bi tu, tu çina nuştib, Cumali Hoca? Bargin, bargin hem pey ser bon hîn kên, hem zerre diz pey çî hîn kên, bargin. Ha, inkî ome Süleyman abi, ome mi vîr inkî. Ha, ki ma aya serçî ayr ma vun lueğ. Lueğ. Aya bu enqeda. Bu aya enqeda silindir, yani sey silindir gêren o. Ayr ma vun lueğ. Ama aya ina yani yuvarlak gêrena, ina guleri gêren, ayr ma vun luer. Luer. Ma bargin. Luer. Bargin. Eki konu luer, mesela ma luer yani ser çira çarnin, ser xelî ra ina böyle çi kere. Luer xelî, mesela luer. Ma küre ra ma vun luer. Aya işte kürewi ya, yani guleri ki ayr ma vun luer. İşte ma işte luer, luer ard, mesela ma vaj luer ard, yani ben yer küresi, ha. Ene mi vaj, ene ez vaj. Ha, silindir ra ma vun lueğ. Lueğ. Silindir lueğ a, aya kureviz luer a. Yani yuvarlak. Aya enqeda derga pê ser bonun çarnen, aya silindir, aya lueğ a. Luer, ma vet luer, luer. Ome tu vîr, Süleyman abi. Bu çi, Ramazan Bingölmüş vun bargin. Bargin, ma Qerebegon id vun bargî. He, ma vun luer. Luer yani gulerikina ama lueğ silindir a. Belê. Tamam, o mir musade. Allah. O, için musafir. Herhalde qediyan xo. Cumali Hoca, kerem bikir. Zalim û xayin, pey zurûn mal pîyeser kenî, dîn îmûn ra zaf behs kenî. Zulum ken mal yetîm wenî, vûn ma şima cennet benî. Helal herûm nêpersenî, ezab Allay ra nêtersenî. Nimaj ken heq şarî wenî, vûn ma peynî. Zûr û raşt bîya têmîyon, înson bîyo sey şeyton. Heq edalet ra bêgumon, zalimonêr xwu kerd qirbon. Zalim kewtî ma mîyono, xayîn kewtî ma mîyono. Çew heq û raştî nêvono, mal dinyar xwu kerd qirbono. Zaf hacî, xocay, şêx û mellay, sond onên pey nomey Allay. Înî dîn îmonîr belay, sîyaset ken pey dîn Allay. Ne ehlaq mend ne edalet, ma dîn xwu da mal û serwet. Dînê xwu r ma kerd îxanet, ne dinya mend ne axîret. Zulm û heqaret mekerî, heq edalet dest bikerî. Şima zaf zaf hes bikerî, însonon rê bib rayberî. Destê xwu med zalimon o, destê xwu med xayinon o. Roj mehşer ma hesab donyo, ma bên embaz zalimon o. Ena sona. Evet. Belê, Homa saet weş bide. Allah razı olsun. Teşekkür. Evet, evet. Allah razı olsun. Ma, Mala Tayyip şi nome wa qusur nêoncî. Hurmet ken, silom ken, pêro goşdarun ma rê. Süleyman Mala Burhan. İnşallah, inşallah, inşallah. Kekê Süleyman, ma tu zaf teşekkür ken. Yani teşekkür ken, Allah razı olsun. Ino biki, ino biki ma Zazê ma qıymet tu zon. Yani zaf merdim est, weşiyê in çok qıymetî nîyozon, feqet ma weşiyê tu zî ma qıymet tu zon. Wazen ti bizon, wazen mezon. Ma qîmet tu zon. Ti sarî çimî ma ser. Gelê temaşekar ezîz, ma en bername xwu zî îtya de qedna. Homa şima ra razî. En bername ra ma pîyorun vera kekê Suleyman xatir wazen şima ra. Gelê ombazun, hetonî ke, heton ena saet şima bayê ma binêrt. Înşallah ma şima ra faydalî bî. Allah şima pîyorun ra razî. Şewê şima weş ib. Emir şima derg ib. Xatir bi şima. Xatir şima. Oxir xeyr bo, oxir xeyr bo, sarî çimû ser, sarî çimû ser. Ma îna en bername xwu senî ma bikin, a enqed.